хӀара Деле долу хӀума, хӀара массо а хӀума хьайна ши куьг хьала а айбина, Деле доькъу ахь, Деле гечде, пример, гӀо де ахь, я цхьа хӀума гӀуллакх ца хуьлуш. И хӀума ду дерриге хьайн ламаз дийр ду, хьайн нохчийн маттахь дахь, Ӏамал яр, хьайн нохчийн хӀума лардар. А до цхьа кхечу вай нохчаш мегар доцуш долу ледар хӀума дац, ледар хӀумаш ду уьш, шича ялар. Дукха хӀума ду цигахь цхьа пайда боцу хӀумаш. И Дала иштта эр ду аьлла ца хета суна. Ткъа 100% хета суна, Дала иштта хӀума ала йиш яц, иштта хӀара дуьне къематде кхаччалц и доьшуш, и доьшуш, тӀам тӀехь хӀун дан деза, важа хӀун дан деза бохуш, цхьа нехан закон ду и, а просто хьайн Далла хастам бар дац, и хета суна бакъдерг. Нийса ду, Борз. Дала ца аьлла, Аллахо аьлла. Борза, хаттар дара сан, хьо каранитан вац случайно? Со каранита суна ца, со нохчи вуй хаьа суна, ас и Къуръан дешар, йо, перевод дешча, вопрос хилар сан дукха. Иштта. Нохчи ву со, со гӀазачохь вина а ву со, цкъа а Нохчийчохь Ӏийна а вац со, иза гӀазачохь хьалххиа а ву со, массо а, нохчи хилла дӀавахана ву со, но хӀара хӀинца дуьйцуш долу хӀума цхьа Делахь, пайда боцу хӀума ду аьлла хета суна, иштта хӀума Дала, тем более эр дац, и суна цхьа Аллахо муха эр ду церан, Аллах, церан Дела, оццул ледар хӀума эр ду аьлла ца хета суна, дерриг хӀума кхоьллинчо. Борза, сан хаттар муха дара хьайна, ты больше доверяешь хадисам или Корану, или всё вместе? Бакъ муьлха хета хьуна, хьадисаш или Коран? Делахь, суна бакъдерг дийцича, и хӀинца хьуна хӀара бакъ ду, важа бакъ ду аьлла, ас и до, и дешча, и нагахь санна Къуръан тӀехь далахь, хьадис тӀехь далахь, и нагахь санна и со дешча суна и пайда боцу хӀума хетий, ас и къобал ца до, и всё, хӀун разница суна, бакъдерг бакъ ду. Албура, и кумирах лаьцна, кумир ма ве аьлла, аш хьадисаш, цхьа хӀумаш дуьйцуш вара. Иисусе дац и не сотвори себе кумира аьлла? Ну, Иисус цунна ваша ма вуй, цхьа шайга цхьаъ яра, я масала, хӀокхеран. Иисусо дийциний, вай уже хиъ их тӀаккха, хӀокхеран дуьйцу, Ӏийса ваша вац цунна, тӀаьхьа муха тухуш вайтина. Цо иштта хӀумаш дийциний. Суна гина дац, цхьа хир ду аьлла ца хета суна, хӀунда аьлча хьан кумир посланник хила везаш ву, ты должен следовать ему во всём. ТӀаьхьа ша тухуш вайтинарг ма ву, хьо чохь занят вац, ламаз деш вацахь. Хьан Ӏилман цхьа дакъа лахьара, иштта кумир ма ве, я цхьаъ ваза ма ве бохуш, иштта къамелаш дуй и чохь. Цхьа хаттар кхолладелира. Безбородый мальчик вуьйцу? Явись к нам, Парма. Я видел, но затмение полное, солнечное затмение. Аллаху акбар. Аллаху акбар. Вохеш вона. Хьо цхьа треть ночи Аллах цхьа охьавус, эц меттехь вац хьо стиглахь, цхьа охьавус ладугӀуш. Гар санна хезаш ву хьо. Хин боху хӀума ац хьуна. Халифа, Аллаху акбар. Авиа до сурт дац Пармате, крестный отец вацар. Ты просишь меня о помощи, но просишь без уважения, бохуш. Это он. Да, да. Без уважения просить, да. О Ӏилман тӀуз, о светоч ислама, по воле Аллаха тӀаьхьа ша тухуш вайтина. И чохь кумир ма ве цхьа Дала хьакхваьллина, кхузахь Дала цхьа Аллахо хьакхваьллина, иштта цхьанна живой хӀуманах, иштта кумир вай, ма де, возвеличивать ма де бохуш-м хезира, и кумир дош хьан хӀинца дуьйцуш вацахь? Идолаш ма бе аьлла, идолам виний хаарван кумирах лаьцна дерг далахь цунах. Цхьа коьрта чохь цхьа хӀума дар дегар деш, дӀанисдеш. Эй, кхин цхьа хӀума ду. Дела хила везаш вац, мила? Борз, хьажал. ТӀаккха вай цхьа заркъ олуш говраш яц, уьш гӀазотехь хир йолуш ю, адамаш, говраш ялсамане гӀур ю бохуш, иштта нохчий цхьа хӀума заркъ дуьйцуш, и стен тӀе тевжина, мичахь хаза дуьйцуш хилла те цара? Марша вогӀала, дукха хезна-кх суна, иза сан коьрта чохь долуш дара, айса дуьйцуш санна юха хезна-кх суна. Нохчий дийцарехь, говраш йоьдуш елахь, хӀокхеран варш байна йоьдуш йолчу тӀе дац иза бардинчу. Явно. Воьдуш елахь хахка мега, рузбане воьдуш нах хахка мега бохуш, цхьа дийцар хьалха зимошна нах хезира суна. Вуьшта хахка мегаш яц бохуш. Яц, гӀуллакх долуш доцуш, дӀахехка мегаш яц. Говр хихкина, говр хахка а яьккхина, в общем. Просто дукха хихкина-кх. Ну, по делу хихкина, по делу дуй гӀуллакх деш, бизнес. И ду, дайги. Дика хуьлу говр, дика йоцуш хилча. Но сурок, сурок, норка, царна тӀехь болх бечунна, догӀа деанчунна еш хилар, цунна вуьшта мотоцикл лелайора ас, я ва Минск. ДогӀа хӀума деанчунна говр еза, палхалар цигахь. Борз, вай хилла говраш. ВорхӀ, бархӀ, исс, уже сов йоьдуш, лела ца луш, бара ца луш хилча. Цу хенахь хӀун дара? Хьан гергарло яц, хьайна цхьа бойза безачарна ву, Цара хийца вур-кх, уьш лело ницкъ ца кхаьчча, бежанца, уьстагӀца дуьхьал. Я цунна яла хӀума яцахь, иштта дӀалуш, иштта дара-кх цу хенахь лелаш хӀума. Ну, цхьа хьайна доверять дечунна вур-кх хьайн, да. Халиф, бехк ма билла, братан. Насчёт «не сотвори себе кумира» бусалба динехь конкретно ответ дац. Если ты его ширк деш вацахь, короче, хӀума дац боху иза. Суна примерно хетара-кх цунах лаьцна хӀума хир доций. ХӀунда аьлча ойла йича, хӀокху хӀара ма вуй вай кумир, хӀара вай нуц ю, гонда хьалха болу хӀара. Братва, аьлча, хӀорш шен кумиршна Ӏаш ма бу, уьш цхьана статусехь, Ӏумар бин Хаттаб, меттачу АллахӀа къонах бохуш. Шен дайша вообще хӀума яа яц аьлла волчунах къонах бен Ӏаш бу. Уьш, короче, пайхамара хӀума аьлча, цунна догӀу кортош долуш лелаш бу. Кумирш, стопроцентный кумирш ма бу уьш. Цундела цхьа а хенахь со хьан вай. Дашу адара, тхо доцу маьждигехь дӀатоьхна ву, 10 асхьаб бу уьш дӀатоьхна. ЦӀераш яздина, дан доккха. Нохчийн тухур бац цунна цара цига дӀа, и церан коьрта чу догӀур дац. Суна новкъа долу хӀун ду, къонахий бийца бацахьара, цхьа кхечу къомах вай далахьара, со кхетар вара. Шен мотт бакъдолуш бийца шен къонахой болуш, цхьа нехан вообще хӀун ю ца йолуш, бидӀа жила хӀумаш яц. Царах шен къоман къонахий бан гӀерташ яц, иза дӀаяьлла хӀума яц. Оцу маьждигехь хьехам беш хьайна эхь хеташ Ӏа суна, суна цхьа со нохчи волу дера хуьлу а хаьа суна. Цхьана дийнахь хьалха дийца а дийцара и, шу, где ваша ревность? Почему ваши женщины не одеваются? ВакъаӀа де бохуш. И хабар дийцара цара. Юха цхьа ши-кхо де даьлча хьайна: «Вы знаете, какие наши были асхабы? Они, когда узнают, что брату там понравилась твоя вторая, третья жена, то он разводился, отдавал ей жену», бохуш. И дийцара цара. Ой, Дела, тӀечехаш дуьйцу, тӀе просто дуьйцу дац, им тӀа дац, оьгӀаз оьхуш дийцара цо. Иштта цхьа пайда боцург, пайхамар араваьллера, юха чу ца вайтара цо, хьайн гӀуллакх доцче вон. Оскорблять веш цара, и шаьш оскорблять веш цара, тагал дӀайоккхуш цара, и хабар дуьйцу цара постоянно. Нохчашна тӀаьхьа хьоьжуш дуьйцуш ду иза. Цхьа нохчий бехк ца лелийча, и хӀума, цхьа, охьа а таьӀа, сом Дела, охьа а таьӀа, лелай, Мехмад. ХӀокху вуьйцу те хӀуна а васту, ма яху, цхьа хӀума ала лаьаш цунга, дӀасацӀехьа муцӀар тӀе надоел ала лаьаш цунга. Дац, сом воьдуш вац цига баларича. Оцу чохь хӀокхо ладийгӀинчул тӀаьхьа цига йолу лелар вара хьо? Мечети. Вот мечети там с полной музыкой проезжал чеченец, русский брат подошёл, сказал ему: «Брат, выключи музыку, это мечеть», бохуш. Со бала эхь хеташ, нохчича ма ву, ма ву латинцо и музыка бохуш. Сан доккха тезет сан эхь хеташ, аш ву. Сан иштта ца паллиза сан чо. И почему не идёте газовать вон в Сирии? Убивают мусульман, братьев наших, бохуш. Вот минарет, цхьа мох бара эцна, цхьа леш, бу-бу, гӀо еш, и гӀо яр. Вот мы это только видим, чувствуем этот звук. А у них каждый день идёт, бомбы кидают. Вот а де бохуш. Газовать там, газовать, вот а де. КӀорда а дина цу деваш, боккхо ву цу деваш, араваьлча, тӀаккха нахос хьо тӀом балеш ву, хьо хьала а валахь, тхо тӀаьхьа вуьту хьуна аьлча. Эцна дӀаделира кхин шайн жизнехь кхин хӀума ца хьахийца ву. Борз, эцу Россияра хьабаьхкина бан ма бара цхьа нах аса хьалха бийцина, сан бойуш, Дела дӀа мел тӀаьхьашна шайн гӀиллакх-гӀуллакхций мел дика кӀентий бара уьш. И пропаганда чу а хӀоьттина, и бегги цига дӀа а бегга, кхин хӀинца суна ца хаьа цара хӀун хилла, цкъа хезна а бац, ле буьйцуш, ле цхьа а хӀумана. Беллехь Дала гечдойла царна, дика кӀентий бара уьш, цара Ӏеха йира-кх уьш, дуй. Амин, амин. Халифа, форум чу валий, видео хьажа, яхкон белахь. Делахь, хӀо Россияхь болу нохчий бац, Россияхь нохчий чохь бу, бегга нохчий цхьаъ бу. Но хӀокху Россия арахь болу нохчашна суна сайна хаьа, вай нохчий байна цхьанне де бала хилла бац, цхьанне хьоьца вообще дог леза бац уьш дӀагӀиттина. Эца хӀара бу бохуш болу бусулба нах, эца Ӏедало бакъо еллера нохчий вийчий, хӀуъа хилчий, леташ хӀокхахь. Короче, религия, вообще, хьехош яцара, нохчий тхо дара и религия лелош дерг, и бусулба дин, зуькарш деш, гӀарт аьлла, сагӀанаш дохуш, гуллуш, массо хӀума деш дара. ХӀинца дӀагӀиттина, хӀорш суфисташ бай, зикар мегаш дац, им дӀадаьккхинера тхан зикарш, тхан чохь догӀу отец, гулделча, сагӀа, бусулба, мовлид хӀума доьшуш, хӀума до, тхан иштта цхьа нохчий санна. И дац, и хӀинца дӀагӀиттина хӀокхахь, они ваххабисты бохуш, и суьйли бара хӀокхахь, и казахаш бара, и цаьрга хьабевлла, царна тӀе гӀуллелаш, вай нохчий дуьхьал хилар уьш. ХӀинца бусулба вежарий хилла, вайна цхьа хьехамаш бан гӀерташ бохуш, вай муха даха деза, муха лела деза, ког хьалаайба беза, первый ког чу баккха беза, юха ара баккха беза, хӀара дан деза ахь, важа дан деза ахь, буьйсанна хьалагӀоттайо, ца гӀоттайо, ахь марханаш кхобий, ца кхобу, о, дӀавала хьо, хьо уже пал бу бохуш. И цхьа пал юьйцуш дӀалела и нах. Вай мича далахь нохчий ма ду, тхан Делан къинхетам бу вай, иштта и пайда боцуш адамехь ца кхоьллина, Далла хастам бо вай. Даима дуьйцур долуш ду, вай нохчашна цкъа а дог леза ма бац уьш, къайлаха и суьйли бац, и татарш бац, и казахаш бац, цхьа а къам дац бу бохуш болу. Просто къайлаха аьлла тхан дайшка, тхоьга берашка, тхо зимий дара, цкъа а дог леза бац уьш, делахь шу иштта положениехь, хӀуманехь кхеташ ду хьуна аьлла, иштта дац, хӀума дац, цкъа а аьлла дац цара, церан тешам бац иза. Цхьанне къомах хьалха а ваьлла, вай бусулба дин дӀакхайкхо деза, вай хӀара дан деза, шариӀат хила еза, важа еза аьлла, вайна хьалха ваьлла, и хабар дуьйцуш вац, и мир тоьх-тоьх, мир пошёл вон отсюда, лалла веш ву мел хета суна. Боз, и цхьа Аллахо шен как пожелает, моллаш хӀума вуй, мукъа хан а ма яц цуьнан, тахана Аллахе лоьмаш дац, уьш декъаделла уьш. Пайхамаро ала аьлла боху, и суна иццехь ас юха тӀаккха пайхамарна тӀе харцо ма кхолла олу ас. Это пайхамаро жуьгташа хьа а кхайкхина, предсказать де будущее аьлча, ша пророк вац, ша посланник ву аьлла, ша Аллахьан бан хаьа, ша, ну, далахь дебилаш, посланник Аллаха предсказал бохуш, шаьш и пайхамарна тӀе харц вахуш, юьйлар делаш ма яц тохаш. Тахана Аллахьан лоьмаш декъаделла, 72 течения олу, 720 витем вац ву со. Тахана вай любой бусалба стаг вац, например, цхьа 10 бусалба стаг ву, а ву совца а дина. Что Аллахах тешаш ду, уьш ду аьлча. И 10 саг по-разному тешаш ма хуьлу цунах. Вообще цхьатерра тешаш, ши стаг карош вац, 1 миллиард, 3 миллиард, ма. Хотя бы цхьана агӀор ваьлла ца хуьлу. Цхьанне, цхьа гӀуллакхе гой, мафи а ву хьо бусалба болуш. Цу мафи а кхин бусалба, иза мафи хотя бы законаш соблюдать дан ма деза. Ну, кхузахь хӀинца, хьуна пример яло гӀерта со. Цхьа цхьана агӀор хила, юха вукху агӀор ваьлла. Ца хуьлу хӀинца, цхьа дакъа хуьлу-кх нохчийн гӀо, хӀинца цхьа дакъа дац, 10 декъа, деа ара къам. Цундела вай барт боцу дела, иштта пайда боцуш дӀа ма даьллий вай хьал. Оха дош ца хеташ вай уже цхьа хӀума, хӀара юьйлалла лелаш, нохчийн къоман гӀуллакх дуьйцуш юьйлалла лелаш еш. ЦӀахь еш, арахь еш, массанхьа еш, цхьа тотакхаш ю лет 20, короче, дин ни хрена дац. Дуьйцуш вообще нохчийн къоман цхьа хӀума дац. Хала волург таг ваций бохуш, цхьа цӀогдойуш лелаш, схьаъш ю, короче, шичина мара эккха ца еза бохуш, шичиг телефон ма то бохуш, цхьа вообще шмурдаьргаш яц дӀайуьйла, конченый, уьш юйла юкъахь. Это, представь, ялийна йолу нехан чуьра йоӀ яц, цуьнга и муха олу, и цо шен цӀечаьрга дӀа а аьлла, шена и цӀоганкъера лийр бен. ХӀутту хьо вообще яхуй хьо нохчийн мотт буьйцуш волчу, хьо нохчи ю моьттуш ма яц, и гӀу цӀог ду а, да, котам хьо ма яра. И чӀухкалш тӀера дехча, и цӀоганкъера мийр беш сецца ца йо. Шичина мара ма яккхий, шичиг йист ма хилий. Хьо вуй отӀалйина хӀума, короче. Хьо суьйли ю, короче, хьоьгара йоӀ, кхин тӀе ахча а доккхуш тӀе ца гӀули. ХӀокхо до, не, йоӀ, короче, марехь хилла аьлла, цӀе тиллина. Цхьа 3-4 миллион, 5 миллион ахча охьа а тосуьйтуш. Это, и нах нахана юкъа бохуш дац. ХӀара пришман дохкуш суьйли ю шуна, кхаьрца кхин шен йоӀ, и кхеран йоӀ хьаяьлла, гергарло лелая, нах яц чу, хӀора тайпаниг дӀа а олуш, иштта хӀума хила дезаш ма дарий кхузахь. Серьёзно чу тӀедаьлча, хила ма деза бах аса. Вай кхоьллина Делора дара, иштта хьал дезаш дара. Ну, хӀорш тахана хӀара хӀума дац, хӀара боьрша доцу хӀума. ХӀара просто иштта, хӀара лартӀахь дац, хӀара гена даьлла, хӀара гӀурт бу аьлча. Иншалла, иншалла, цхьа де ду шуьга хьоьжуш. Э, зоба де хьан тӀера охьаяьккхина хач хьалаца, ну, почти тӀе полный хьаяьккхина, голаш кхаччалц хач ма ю, охьаваьлла латто. Хьо хьан хӀун дагӀа яьлча ву? Хьайн хьолиг хьажа цара. Иштта, короче, шен ден-мере, ша ду хӀинца цӀахь ву, хӀинца Жамбетов дӀавахана цӀахь ву, например, и дӀавахале цу бухахь. ХӀара санна, короче, кхин недалеко, ума хӀара санна, цхьацца беш ма хуьлий. Это, хӀинца хӀокху. Вай да чу ца кхоьссина, ядерный ю тухуш бохуш. Цунна хӀинца арахь беш, цӀерачарна луьйш, цӀеранаш аренца луьйш дац, уже хӀинца цхьана меттехь деш, хӀинца кхузахь муха ду? Аренца ду, ша ду, цхьатерра хьал хила дезаш дара, хӀинца аренца мел волу нохчи. Мичара, короче, ши таг вац, цхьатерра мнение йолуш, барт, охьахиъна, чаймалш вистхила, дуьненна хӀума дийца таг вац, карош. Это, Делахь хӀун дича хӀун нислур дара те? Иштта вайшиъ волу меттехь санна, кхера санна цхьа пачхьалкх йолуш, дала, вообще пачхьалкх бан болуш, къомца бан болуш, къоман Ӏадаташ, гӀиллакхаш, короче, культура, вообще цхьа хӀума бан болуш. Короче, цхьа гӀурт бу кхузахь дӀавуьйцуш. Да, хӀокху цӀерачо бохург хьовсийша вукху. ТӀевеанарг вац, кхета а кхета, Ахмат сийла а аьлла. Аллахьи пурбанца Ахмато шадерг дӀанисдина хиъна, цхьа барт хила. Бусалба динехь а, вай Ахматан тӀехь, Россия мощь тӀехь, битта тӀехь дуй биъна, вежарий хила безаш бу хьуна хӀорш. Бусалба дин никогда барт хир бац. Суна ара велар. Декъала ма вара, ара велар. Йо. Хаза хӀума яхьаш верг. Хаза догӀун дац, мартан юьхькӀам берг. Хаза къонах догӀун. Даппаьлла кхуза, шай клоун. Шай йолу клоун кхузахь хилла-кх. Цкъа цхьана агӀор эккхаш, тӀаккха вукху агӀор эккхаш. Цкъа цхьана агӀор лелхаш, тӀаккха вукху агӀор, хӀун юьйцу ца хууш. ХӀунда аьлча гӀангина суна маликаш охьадиссина дона. Делан Къуръан гур дац ван шен дахарехь цкъа а малик. Цкъа а малик гур долуш дерг дагахь, цун просто-напросто цун вид царна, цун просто боьха хилар, цун текх дац, цун вид йона. Дукха чӀогӀа бид биъна, ерста а ерстана. Маликаш гуш волу стаг иштта хуьлуш вац, маликаш гуш волу стаг эгӀаз а волуш дона, Далла герга боьлхий дона, бусалба нах хуьлуш бу. Маликаш гиний, хӀунда аьлча ца гина, цхьа малик гина хир ю, серлан гӀалахь цхьана. ТӀейиттина хир яц, кӀега Ӏуьрг. Дика ду, дика ду. Всё равно где-то 500. Аллаху акбар. Вежарий бохуш, единая умма. Да, хӀара просто пример, хӀара хӀокху аренца бо бусалба вежарий, хӀоршаман цо кхаъ цӀа а веш дӀайуьллу хӀума шу яй, шу цӀа яхьа, шу яй, шу маьнгамашкара хьалтекхош, хӀунда аьлча мажош тӀелуьйчу кортош дохур дуй бо, и цхьа боьрша йоцу хӀума шу чу ма бу, ша деш хьовший. Это, къоман дӀабаьлла барт хьо вообще тӀоххо, наплевать. Наплевать, вообще къоман боцу барт и кхаьн гуш. ХӀинца тахана ас хӀокхунна меттанца кхин а цхьаъ ма хӀоттавой шуна. Собар да. Хьагуш хӀума-м дац хьо кху чохь. Архош дӀахӀоттавеш шуна. Шо муртадши бохкабелла, короче, бай беш бу, уьш полностью цхьана дийнахь милиция болх бина, вен веш ву. Ну, всё, уьш дӀайуьллу хӀума шен аьлла кхара. ТӀадам ма биллина хӀинца. Аренца болу, вообще чӀогӀа зикар деш беш, ва суьло доккхуш, короче, усташа меллуш беш, голубой шо, вообще наркоман шо, алкоголик шо, дӀайуьллу хӀумаш хеташ бохуш, гуш хӀунар. ТӀаккха ша беш хӀорш, ша беш хӀорш, хьажал царна уже хаьа, предчувствие царна. Ша беш ахлу сунна вал джамаӀа волна тӀехь бохуш дӀахаьттинарш. Шарипат дӀахӀоттош бохуш Нохчийчохь, Аллахьи база Шаьш бохуш кхера. Ас шуна ша беш бала бо шуна, например, еша. Ну, ара цхьаъ гойту шуна ас кхин. Кхин цхьаъ, кхин, короче, цхьа шиъ гойтур ву ас еша. Шаьш цхьаъ и гайта гӀерта со. ХӀумма яц хьуна чу гуш. Алейкум, хӀунда со Закаев, хьайн бусалба ваша хетий хьуна? Ва алейкум ассалам. Суна Закаев бусалба хета, Закаеван такфир ца дина. Амма ваша бохург иза мел доккха хӀума ду иза. Цундела бусалба. Бусалба хета, бусалба хета. Ваша олий ца олу, ваша ца олу. ХӀунда аьлча ваша иза дуьйна дин тӀехь кхетам, ахьлу сунна вал джамаӀа тӀехь. Шен кхетам чӀагӀбина волу бусалба ваша вуй, цунах бусалба ваша олу дуьйна. Вуьшта нагахь санна цхьа дин тӀехь кхечу агӀор кхетамаш волу шен дуьйна, иштта хӀума делахь, цунах ваша ца олу, амма бусалба дин чохь бу дера, бусалба хета дера. Непосредственный начальник в ГТС, городской телефонной сети. Это наш брат, мусульманин, это русский парень, который принял ислам. Непосредственный начальник в ГТС, городской телефонной сети. Это наш брат, мусульманин, это русский парень, который принял ислам. Непосредственный начальник в ГТС, городской телефонной сети. Это наш брат, мусульманин, это русский парень, который принял ислам. А можно это видео скинуть в чат? Да, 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 это у нас. ХӀинца боху, со ала гӀертарг хӀун ду, и цӀахь берш, арахь берш, тӀебогӀур берш, дӀабогӀунарш, бух буьсурш, цхьа разница яц. ХӀокху хӀуманна тӀехь болу нехан цкъа барт хилла бац, я хир а бац, я хир бу а меттиг яц. ХӀунда аьлча и барт хилийта йина идеология яц. Это, наоборот, къоман юкъара барт дӀа а боккхий, къам вовше дуийча, вовше хӀумаш цӀераш тохкийча, хӀун яа, кефир, вай хӀун яа, бидӀатчик, муртадаш, вай хӀун, шу боьрша йоцу хӀумаш йолу, цкъа а нохчийн къам вовше цхьа хӀума дийцина дацара. Шу пришман долуш дац, шу нах йоцу хӀумаш. Вообще шу бух кегийча, цхьа къотӀаллин цхьа, вообще хьаяьккхина шу хӀун ю цо, шу нах хӀокху къоман юкъа яржалц цӀеллиг ву, цкъа нохчийн къам вовше хӀумаш дийцина дац. Шен маттана дола а деш, шен юкъаметтигаш хьан шех жоп дала деза хууш. Шех жоп дала деза хууш, 15 шо дуьйна дац. Рекламная пауза я. ХӀокху дин муха ду, цхьана дийнахь тезет даьлла, хӀокху казахаший, 99-й цхьа джип вовшахкхетта, вукхун чохь ялх вара уьш, шайн чубото вовшийн тоьхна, беллера уьш. Зим бер дара церан делла, зуда, да, бегги сам, йоккха сим, он каш, бегги беллера, ву джип чохь верг веллера, короче. ТӀаккха хӀорш бусулба нах бара чохь шиъ. ТӀаккха хӀо казахаший муха ду, велча, хӀо бусулба нах санна, ахьли сунна джамаӀат санна дӀа ма ца волий хӀокхара. Эццахь молла вало, эццахь корта, хӀуй, кхехка а бо, я цхьа уважаемый тагана цхьа иштта. Эццахь ши-кхо Ӏарби дош олий хӀокхара, всё, дӀавуллуш ву хӀокхара. А хӀокхарна шайн маьждиге вогӀуш верг вара эццахь белларш. ДӀабохка, тхо дахана нохчий ду, 7 шо хьалха ду хилла. Дахана тхо вай бусулба ма боху, дӀабохкуьйтур бу, къаьхьа де аьлла, тхо тӀаьхьахӀиттина казахаш, хӀара имам вац, хӀара хилла волу. Брат чеченец, там музыку включил боху, хӀара боьха стаг. И ву, давай, мусульманский, дӀавуллур ву вай, тхо тӀаьхьахӀиттина, давай, всё, аьлла. ТӀаккха ву казахаш, ала сразу, дера вуллур вац, шаьш шайн обычай санна дӀавуллур ву аьлла, участковый догӀа лаьцна гено цхьа ний ю участковый валийна. Всё. ХӀокхеран дерг дин задний ели, массо а задний ели, шариӀат, ахьли сунна, джамаӀат, массо а, нет, здесь фитна будет, аьлла. Всё, и ши дош аьлла, тхо тӀаккха бала делахь, хир ду хӀокху аьлла. Тхайн цӀа даьхки, тхо и дӀа а велли, цара шайн по-казахски полный, всё. ХӀара ду хӀокхеран дин, Ӏеда цхьа участковый ма виъна, дӀаели. АллахӀ вицвале, царна массо а дицдале. Иштта хьуна санна массарна гуш ду хьуна, ну, дийца. Я АллахӀе мостагӀа ву аьлла шена цхьа цӀе тиллам кхерахь, цхьа долчу тӀе ду, кхера ма кхера. Вай кхоьллина волу Дала бакъдерг, и мел гӀо далахь, муьста далахь, бакъдолчунна тӀе хӀотта аьлла иштта. Вай дайша-м лелийна, бакъдолчунна тӀе а хӀуттий, шайн синош охьадехкина цара, харцо тӀе ца яьлча, ша миччахь валахь, шен са хьаладовлуьйтуш хилла цо, харцо чекх ца яьлча. Хетий? ХӀунда аьлча и харцо тӀеийр йолийча, бакъо охьатаӀор, и бакъо дӀадоккху, бакъо и бакъдерг. Иза уже цхьа, и перевалить йойту чашу. Цу къоман гӀуллакх полностью шен ден мире дуьйцуш, цу бакъдерг дӀаала йиш йоцчу къам, цу маьршо дӀахаьдчул тӀаьхьа лай амале дикаш дуй. Полный къам дӀадолу. Аса ахь бохучун, хӀара примераш дукха ю вай, хӀорш нах йоций, хӀорш нохчийн къоман цӀа пайда бийр боций, я бан дагахь боций. ХӀинца хьажал, хӀара АллахӀе базанаш яц, Нохчийчоь АллахӀе базанаш дӀахӀитто еза, и цхьа дакъа даьлла, цхьа кхеташ ца бу шен боху, короче, Европехь, Нохчийчохь, НАТО базанаш яхъярча. АллахӀе пурбанца, Делан пурбанца, Кришне, Иисусе пурбанца иштта и де дахьара цу чохь, Абу Хьамза цигахь НАТО базе йиш йолу хан яц, тӀекхачахьара цига. Дери юкъ. Бесплатно болх бийр бара-кх ас цигахь. Стройкехь еш, гӀо деш. Сайн дакъа лаца, сайн непосредственно участие хьан ца доккхуш, дика доьгӀна. ХӀинца Ӏуьйранна ялх даьлча, сарахь ялх даьлча болх бийр бара-кх ас, сиха чекхъялийта. Ну, вай не суть и дуьту вай. ХӀара АллахӀе базанаш еш верг вац. Англи хиъна Нохчийчохь шарикатский демократи хӀотто гӀерташ, шу ша хӀара вообще ша хӀун юьйцу ца хууш, хи цхьаъ ваца шарикат. До конституци чохь и гӀурт чу базина, до суданера и массо а Ӏуьйга, и цхьа бойрша те доцуш, цхьа уголовный кодекс хьакхъяь, чохь дуьйцуш, цхьа боеголовкаш ду, вообще цхьа тӀеӀенаш хьалхе. Просто нахана цхьа кхин вообще дӀаяьлла къоман ду, цхьа дӀадаьлла къам хилийта, вообще полный извращенец цхьа ю. Царна гайта эхь ду и нохчий ду аьлла. И нохчий закон ду аьлла. Кхета, иццал боьрша доцуш хӀума ду шуна, шаьш чу а довлий деза шайн ла, вообще хӀокху чохь дийца хӀума дац, уголовный кодекс хьовсийша шайн нохчий къоман еана йолу. Кхета шу? Ну, хӀинца хӀокхо хӀун боху хьовсийша. ХӀара а ву шуна и бусалба дин, де бусалба ду тхо, иншааллахӀ, бусалба дин, вай бусалба динехь, вай дӀахӀотто, вай бусалба АллахӀан тайпажа, АллахӀ маликаш дахкан, вай цӀа ваьллачу юьллу йолуш, шаьш, ну, вовшах шиъ барт болуш вац шуна уьш. Цунна хӀокху Турце хиъна, Аллахьан базанаш, натанаш дӀа а яьхна, Аллахьанаш Нохчийчохь дӀахӀиттош верг вуй, хӀокхунна брат ма вуй, по умме, 70 оправданий ю хьо шен хила езаш. Кхо кхуьнга хӀун боху хьовсийш? Я, эмир мухаджиров вилаята Кавказ, тебя, Ахмед Закаев, вызываю на мубахиля. И мубахала хуьлу ца Йиш ма яц цунна, шайн до, хӀунда аьлча, уьш бац хӀокхеран хозяеваш буй, Лубянкера. Цара шега ала аьлларг дуьйцуш, шен хенахь шен нарратив йий, нохчийн къоман йогӀуьйтуш. Цуьнца ипотека ма ю цо хьаэцна, йиш яц. Да, да, о, тагал, ахьа-м хаза, хьуна хаза дош а карий, суна хаза дош ца карадо, дог гечволуш. Ас муха олу хаьа, шаьш боьрша балахь, шайга давай аьлча, шайга ала дезарг ма ала, но скрипалиш бацара, хӀинца кхузахь муха ду бусалба дин чуьра ара волуш корта баккха безаш бу-кх. А ФСБ-ца гӀуллакх дан а волавелла юххьорта, хьуна тӀетаӀе дагадогӀу. Но скрипалиш муха дара, неӀар тӀема тӀе, новичок кхаккхо-кхара. Бисмиллахь аьлла. И нерв хьалха дӀаечча, тӀехьа дӀаечча, охьа, хӀокхунна йоӀ хӀара тӀе охьа хала откачать, короче, психика массо а хӀума, ах, мозг ягош, короче. Дийна бисана, кефиршан охьа. Цара хӀорш санна иштта мусульманский цхьа паччахь кхиош бой дӀабуьйда. Олег, Делла, хӀинца со доьшуш вара со, Казань, ЭЦАОР, исламский институт. Со вара, кхин цхьа нохчи вара, эцу доьшуш. И медресе, эцу хьалха бевлларш чӀогӀа кхера, кхоьруш, и тхойши нохчий 15 шо дара тхойшинна эццахь, по 15 лет. Кхоьруш бара уьш тхойши, дӀаваьккхира цара, кхечу медресе вахийтира тхойши, тхо нохчий бахьана долуш. Дац, вообще чӀогӀа переживать. Аса Ӏедало добро дац, Ӏедалегара ца хилла, ца баьхьа хӀорш хӀума дӀадахьа. ХӀорш хӀинзе хӀорш Ӏедало ца лелийчара бусалба дин хӀорш, хӀо Россия лелуьйтур ду аьлла ца хета. Нохчаша-м лелийна важа кхин къам дац, хӀорш баьхьар бош бац лело. Халиф, цхьа хӀума алийтахьа соьга. Дохьа, цхьана хенахь голодание яра ас, кхаа кӀирнахь, 21 день. Юха тӀаккха юкъа шо далийтина, 35 денахь йинера ас. Ну, цхьа религиозный почва тӀехь, цхьа хӀуманна тӀехь дацара, просто чисто сайн организм. Но со хи молуш вара, ас подчеркну до шуна, хи малара ас, кхин хӀо Дала дуьнен тӀе кхоьллина волу цхьа рицкъ кхоллуш вацара, добровольно отказаться а дина. Суна цхьа а малик ца гина, цхьа а хӀума ца гина. Цо бахара-кх и стаг вес ца ну аьлла хеташ, короче, хьайн вид хьажа аьлла. Цхьа а малик ца гина суна шина голодание тӀехь. Юха сайла а мехь доцуш коме Ӏийна со баттахь. Цхьа малик ца деана, цхьа хӀума ца гина. ХӀинца соьга хаьттича, суна ца хаьа, может, цхьаболу нах бац адамаш, уьш летать деш хила а мега, тӀема бовлуш дуй, ну, суна ца гина уьш, ну, хила мега ца хаьа суна. ХӀинца соьга хаьттича, хӀинца первоэтажный цӀена ван дац, одноэтажный. Цигахь прыжок йина, цуьнан тхо тӀе кхаччалц ирх эккхало варий хьо, ле десятиэтажный дом санна хьалаэккхало варий хьо, ле с места прыжок йина мархаш тӀе кхочуш варий хьо, невозможно хӀумаш ду-кх уьш. И ду-кх суна хӀинца и. Суна ца хаьа, может, цхьадолу адамаш хила мега летать деш. ХӀинца цо бахара-кх хьан вид хьажа, хьан вид хьаьжча гур ду, хьуна малик гур дац. Делан дуьхьа голодание ас йинчу хенахь, 35 дийнахь сан хиш яц дӀайолу, жимма мух баьлча, пару сан топ-топ-топ-топ етталуш. Со-м кхин дӀа Ӏа гӀерташ вара, хи молуш. Ну, цхьамма дӀавала, дӀавала, хьо гичи просто эхь дора бохуш, иштта дӀавелара со. Ас просто сайна цхьана хӀуманна йинера и. Ну, со и кома яц, ас аьлла йолу, со комера охьавоьссинчу хенахь, и дерг бакъдерг ду, нахана юкъахь хилла ду ша дерриге нах гонда болуш. Со до медицинской книги, ас тӀевиллина мистер Икс аьлла, иштта положениехь кӀелхьарваьлла аьлла. Суна инфаркт миокарда хилла, даг чу эча клапан йиллина, кога тӀера хьабаьккхина обходной, пхенаш дина биъ пха дуй, и цхьа а малик ца гина суна, абсолютно дуй. Может, кхечарна гатам бу, ну, для меня и муха хир ду хаьий хьуна. Вот давай с места прыжок мархаш тӀекхача аьлла санна хир ду-кх суна. Невозможно хӀума ду-кх, да, дац-кх. Хуьлу йиш яц. Ну, фантазировать там мегар ду шуна. ГӀад амал дайна хьо чуьра арахуьйш. АллахӀ реза хуьлда хьуна а, дан дай АллахӀ. Саба, насихьа, иштта хила деза нийса. Кефираш буй, церан маликаш йоцу полномочияш хуьлу гуш. ХӀокху пайхамаре бер хьагделча, цунна дала хи доцуш, бага мотт Ӏийка беза, кефирша хьуна леш волу тӀекхаьчча, леш вар ву, хӀун дан деза хьуна, тӀе, ксена, беза ву, тӀера хьабаьхна, кхин болча дог жин, мотт еза ваьлла. Хьан хан яхина. Это иштта разница ю кефиршигахь, неча бусарна. Кефирш дуьнен тӀехь долу массо а хӀума кефиршан дела ма дуй Аллахо. А хьорша страдать дан дезаш бу. Лайш буй Аллахо, лайш. Постоянно йоьлхуш, и цӀийш, гуьйлица маьждиг чу хӀоьттина, йоьлхуш, доьхуш. Это Асуба хан хали. ТӀехьа воьдуш ва вацара со. Вообще, со муха воьду, сан кийра рицкъ доьдуш ца хилча. Аса ца гина суна багӀа, сан бакъдерг дӀадуьйцуш ву со. Со пич бучу вац, суна комехь волчунехь хӀара гира, важа гира. Просто гӀенаш гинехь, гӀенаш санна ду, ну, не больше. Цхьа хӀума дац. Цул тӀаьхьа уже 13 ден чу даьлла, срок дӀаяьлла сан клапане. Цхьа хӀума ца гӀуллакх цигахь. Цхьа хӀума хилла дац, цхьа хӀума гина дац. Ну, нах, адамаш цигара хьавеана, цигара хьавеана, цхьа а вац алар кхо, баккхачара иштта, надин велча, ду, дӀавала, гӀуллакх доцург ца дуьйцуш, вогӀун веана, цхьа а вац дӀакхаьчча, хӀора ду вайн волуш. Дукха хеза, цхьа, хӀуманаш дийца волуш, иштта сацош. ХӀун аьлла хир ду боху, вай Дела чун аьлла, иштта болтать ца волу. Там, Ӏилма доцуш волу, цхьа шега цхьана хезна туьйранаш дийца волуш, сацош гина, цунах вала, вала, гӀуллакх доцург ца дуьйцуш, цига вогӀун веана, цхьа а вац, дӀакхаьчча, цигахь дерг луьстур ду вай алар, дукха хезна ву-кх сайн баккхий. Со чуьра дуьйна да Ӏамийна со, тхан нанас алар, цигара юхавеана цхьа а вац олий, сан цхьацца вопрос ас цуьнга хетча. Ца хаьа, шена ца хаьа, цигара хьавеана. Массара баккхачара дан даим олуш дара кхин. Массара. А хӀинца кхаре аьлча, хьо типа Аллахах кхерчаш, динах ца веший бохуш, цӀог дой оха. ХӀунда аьлча Аллах сказал, так и должно быть бохуш хӀинца хьуна. Мер кӀелгӀа етташ дац? Хьуна и хочешь, не хочешь, къобал де боху, хӀокхара буьйцуш балара бийр бац, вай дер бийр бац, шайн ден дакъа теха де, аш шу гӀуй я къотӀалан хӀумаш. Шу мичара вели, йола нохчичун ду лаахь ца лаахь тешат. И шайн вари де цӀенна алц, я тхьа шу. Аса мара конкурс яц хӀокхеран, львы Аллаха дуй, уммат, Аллахе законаш, базанаш дӀахӀиттош хӀокхеран. Цхьа юкъара дистхуьлу ша конкурс хӀотта еза, кто самый иманистый лев Аллаха. Уммат чан. ХӀинца кхин цхьаъ ву Австрия волчу хенахь. ЦӀера мушрикаш, муртадинаш, бидӀатчикаш еш, важа, хӀинца цӀа ваханара, хӀинца хӀокхо иштта насихьат деш ладугӀу. И Кадыров такой же тупой баран. Как был, родился бараном тупым, так и остался. Он тоже недалёк от ума, как свой отец, папаша свой. Президента Российской Федерации Владимира Владимировича Путина. Приветствую вас по случаю открытия съезда народа Чеченской Республики. Ассаламу алайкум, бусалба нахе. Кадыров, шун ден тӀаьхьа Далла ер ду ас. Появление. Вот этот последний кадр был очень любопытным. Ну, Аллах, Халиф. Аллах. Салам алейкум, Халиф. До лет 40 тому назад соьна жима йолу йиш елла, йиш цхьа тамашийна цомгуш хилла яра тха. Цуьнан эцу хенахь 4-5 шо дара эцу сан йиши. ТӀаккха эцу хенахь юьртахь иштта Ӏелам нах бацара, шиъ вара моьтту суна молла. ТӀаккха цхьа воккха стаг дагавогӀу суна молла вара, цо до цхьа такан чу дугу доьттина дара, ле мекх бара, суна ца хаьа хӀун яра, и цхьа хӀума доьттина. Иштта лечение еш вара иза тхан йишина, кхетий хьо? Кхин хӀумаш деш, цхьа доктор санна вара-кх и молла дац. Но и всё равно тхан йиша елара. И тхан йиша елча хенахь аьллера ас тхан ненега иштта Дала иштта. Нана, жима ма ю, даса, иштта, даса, тӀаккха цо аьллера соьга, цига ле жиманиг, ле воккханиг, цӀеллиг цӀа цхьа юха веана вац, юха вац вогӀу аьлла. Конкретно эс тӀехь утвердить дина дӀаделара сан и. Действительно, массарна, массарна, массарна. И вай дацара конкурс яц, и цхьа чу ваьллачун раз яц, цхьа дича, важа дича кхетар бац ваш хьара. Кхай вежарал муха ду, ца дагайтан ю. Цхьа паргӀат дистар ду, кхечу сан, сайн гуш дерг дац, шун зен ца го те аьлла, иштта хаттар хуьлу сан нахе. Иштта хӀора нихуни. ХӀокху чохь йолу йоӀ элира, цхьа интересный кадр ду. Интересный, Аллахьа ша ду кадр ду. Аллахьа создание шу ша еш, церан кадрш хьуна ша деш хила деза интересный. Ну, хьайна муха го, и ала йиш хила еза хьан, любой кадр дац Аллахьа. Суна иштта го аьлла, бакъ вахала еза. ХӀара иштта кадр ду, хӀара иштта кадр ма ду, хӀара вай хӀуманца догӀуш кадр дац, хӀара вообще дӀадаьлла кадр ду. Иштта ала бакъ вахала еза хьан. Ну, нохчи ма ву. Ме хӀокху хӀу бо дуьненна мича ма Ӏаш вала. Вист дӀа ма хила боху, представь де, мичахь ю хьайвали, мичахь ю хуур ди. Хусар хан бац, дӀабеш вац, сом шун не хӀокху суна ца. Вай кхоьллина дера, и бохуш, иза каш гӀур волуш ву, хусар хан дӀабеш вац. Ас боху, хӀинца хӀара вари, хӀара хӀинца Аллахе лев дари, Австрия долуш Аллахе лев дара, хӀара хӀинца цӀа кхаьчча Аллахе Рамзане лев дара. Хьал, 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 ала дези, фас ала. ХӀинца цигара хьадеттар. ХӀинца мастер, иза башт гича мегаш вац, иза накъост надо, он дууш долу бертахур вац, и таг гича мегаш ала. И цунна де, и таг гича мегаш вац, со кхидӀа шаьш хьуьжур ду, шу хӀинца цӀа ваха, хӀинца хӀо къара болчарна, хӀо дуьйцуш хир ван дехчарна. ХӀора примераш тысяча ю база, тысяча, хӀорш цхьаъ, цхьарах цхьаъ вац, вукхунна царна бертахь вац хӀорш. Аллахе лоьмаш доруш, Аллахьан тӀехула хьан корта боккхур болуш боруш, Аллахе лоьмаш доруш, ца хаьа суна, короче. Воины, мечи, торпеды, истребители Аллаха. Ну, нах-м яц уьш. Вообще шаьш аьллачунна тӀехь чекхйолу нах яц хӀорш. Вот суна-м ца гина царна юкъахь цхьаъ таг яц хӀорш шаьш аьллачунна тӀехь чекхйолу. ХӀинца Томсо, например, хьалоцу вай. Брат Шмаков ву кхунна 100% вуй хууш, ФСБ гара ву, белла ву. Нениш ФСБ ю кхунна, ша именно нохчий къоман, ша телефонный связь, полный переводчик, полный иза охьабуьллуш хилла вара. ХӀинца кхуза веача лев Аллаха, строитель великого шариката для чеченского народа, живя среди атеистов 80%. Вообще люди Писания йо бохуш боцуш. А хӀокхунна Аллахо аят ма даийтина. Эй, придурок, короче, пайхамар ву Аллахо. Хьайш де целый аят ду. Ламазан даийтина доцуш долу аят даийтча мукъана цхьа хета ца де, Дела, ламаз даш Аллахо аят яц ца даийтина, тӀаккха хӀара кефираш ю, Ӏа ца мега аьлла, чӀогӀа опасно, деза хӀума хила деза, тхай ваша ца веза Аллахе дешах. Неужели вы хотите, чтобы предоставить Аллаху доводу против вас самих, короче? Это ша шена сен до аша бохуш, хоьттуш ма Аллахо ма де боху. Са Коран и Корано и сунни ца хилахь, Чечня ца мегаш ю боху, Швеция мегаш ю боху, пришмандовкан. Хьуна мегаш ю яций, вообще тӀехула дӀадуху тхуна. Хьо пришмандовка, пограничный зоне хьакхочу нохчичу, тумсо, хьо цига чу яа хьожий, хьуна юьхь дуьхьал шеташ тоьхна, хьо дӀайохуьйтур йолуш, иштта Дала мукъ лахь низам хир ду-кх тхан цигахь. Хьо къоман иштта зуламаш деш, шу леллаш, шу чу яа хьовсий. Фу, бохуш, иза граница шеташ тухуш, и цӀоган кӀел мира тухуш, юха хьежор ю-кх шу. ХӀунда аьлча хьуна мегаш ма яций нохчичохь демократи. Хьуна шведский демократи мега хьуна. Это Швеция сен ца хӀоттош шариат? А? Мено, Закаев, Англия шарикат хӀотто латташ дац, Аллахьан закон дуьнен тӀе дӀахӀотто дезаш ма ду. ДӀа чу а яккхий. Ва мено, Франция хьаяккха шарикат дӀахӀотто. Жамбулат Сурман. Чо кишкатан, французаш, забаш, стоит, ницкъ бу буй французаш, барт бу шайн къоман хӀума ду дуй цара, цӀог дӀадовш та, дош я Ӏалоций. А, наверное. Та Турция хӀун ду? Аллахьан базанаш ца хӀиттаво Турция. Алло, гараж, Закан-Юрт. Вай мича кхочу бара сан? Финляндия огниш хьалатие боя. Аллаху акбар. И мо йицлуре, ала Финляндия демократиш испариться динийте. Их не будет в природе, иштта. Ара пайхамаре цхьа дарж долуш вар ву, испарять деш. Муха хуьлу? ХӀума дуй Финляндия, дрел Аллаха. Преферата яро, яро. Да ца хӀотто, цига ца хӀотто. А, Украина чо, некъ ца карбо. Алло, гараж. Дож, Турция волу шиъ ву, Палестине ву. Откройте дорогу, мусульман. ХӀара ша йолу пришман догу. Цхьа те ю боху, дӀагойту шуна. День и ночь. Ва, самдовлиш, ена. ХӀокхаьрга ламуда вур долуш. Вообще серьёз адам ду, таг ю, бусалба ю, нохчи ю, аьлла. Кхаьрга ладегӀа, вообще хӀума яц бохуш. Оцу да цхьа жимма ойла еш, шайга дӀадуьйцучуьнга. Аллахьи мостагӀий буй, цхьа отщепенцаш буй. Ва хьайийла шо, йоху Европе Ӏеш шу, цӀерачаьрга ма хӀума ба, я плену волу таге сам яц хӀума ба еш. Со цуьнца хӀума къийса еш яц. Чохь волуш волу таге хьала, решётка хьалха дӀахӀоьттина, бохуш, цуьнан пӀелча со, суна и цхьа къонахалла ца. И мо хьайеки чу-чуьра, цуьнга ала хӀума ма ду, со собар де, ваша, со ахь хӀу ду аьлла. Ну, со дӀа хӀума ба еш яц. Зонехь волу тагин пӀелгаш хӀитта, ненормально. ХӀокху арахь еш шаьш йист хили, шу чӀогӀа къонахий ду, цхьа нах лоьхуш, голосаш хаа дезий бохуш. ЦӀерачаьрга цхьа, цӀерачаьрга, басхан, ахь муха цӀер яц хьо. ЦӀахь, короче, йист хила ца йитина, едда ма яра. Маршалла шуьга. Бехк ма билла со ваша, мысль чекхйоккхура, со ара кхуьссу, хӀара вай брат вац, обычный русский парень, который принял ислам, Аллах реза хила цунна, интернет, бо Telegram хозяин вуй, Дуров, со ара кхуьссу бакъдерг дуьйцучу. ХӀара шайн агенташ ма бийца боху чу. ХӀун ала гӀерта? Басха, хьо цӀахь ахь муха буй цӀернаш? Ва, ту тхо цӀерачарна хӀума дуьйцуш хаза йогӀу чохь. Хьо чохь дистхуьлуш, тхо ду басха, хьо таг елахь, хьо а шарикатчик ша деш, цхьана ми бетта биргал яьккхина, хьо а дуьйцуш еш шу нах елахь, вай вовшах а кхетта. Иншааллах, по воле Аллаха, Дала мукъалахь, во имя Отца и Сына и Святаго Духа, Иисуса, Кришны, Будды, вай цхьана дистхуьлу, дӀагайта дуьне. Ӏаша, виш ас боху-м, хӀара хӀума дуьйцуш хилча, Аллах шуьца хилча, 3000 ангел шуна доуьйтуш хилча, миччахьа тӀаккха, Путинс шу чувство шан специально даьккхина закон шуьца хилча, чувство верующего, ва, машалла, ранимый хӀумаш вай иза чӀогӀа нежный лело еш. ХӀокху нохчийн къоман хӀума дац, хӀокху нохчийн Ӏадаташ, Ӏедал олу цунах, Ӏедал алар цунах, аша Ӏадаташ аьлла деза ма дала, шуна хеташ кепара, тхуна хеташ кепара эр ду-кх вай. Иштта нохчийн хӀуманна юкъахь цхьа дӀадаккха дезаш, хӀара цхьа хаза хӀума дац, хӀара бидӀа йолу Ӏарбой хӀума хьа а деана, нохчий Ӏамо безаш, иштта цхьа хӀума ду. Вай ша дерш сапасто лаьтта деш, иштта хьовсур дара-кх вай динца, политикица, вай къоман хӀун низам хила деза, тӀаккха вай ду белла болу нах хӀун дан белла, аша бу, Аллахьан закон дӀахӀоттош белла бу олуш, эхь ца хеташ. Это кефиршна дуьхьал кхаьчча, за свободу олуш, вообще яхӀу ю. Собар деш, да, охьахойчун массо хӀо дуьненна мел болу матте перевод дечу, дӀагойту хьо вовшийн дистхуьлча, дуьхь-дуьхьал, 5 на 5, 10 на 10, 30 на 30, бош хила яц, шун нохчи беллам ца моттар шун. Собар де, Ӏатте дӀадовла. Сайн, со, например, аша цхьа хӀун аьллинг дуй, шу ви совцо, вай, со ви аша там. Сан чохь кхин а доьзал ма бу хьалакхуьуш. Хеташ шун, кхин, наоборот, тӀекхетахь байна, аша дийр долуш хӀума дац кхузахь, уже шу, аша цхьаъ вуьйр, я шиъ ву, 10 вуьйр, кхин а цунна меттана Дала иштта, хӀо къоман бовла ма бовлийта нах, бале бовлуш мостагӀчунна. Иштта къам ду кхара. Да, оьшуш хуьлу 80% боьрша нах къам хӀаллакдеш моменташ хилла, но юха ца догӀу тхо, хӀун дийр ду цунна иштта? Аллахах ца кхоьру тхо, Делах ца кхоьру тхо, шайтанах ца кхоьру тхо, жоьжахатах ца кхоьру, каш Ӏазапах ца кхоьру тхо, вообще насрать ду тхуна шадолу хӀума. И тхуна тхайн хӀума деза. И тхо хӀума дезаш воцуш волу Дела вац, цунна пусар хам беш дац тхо. Иштта нах болу, къоман дан хӀума дац. Тхо дайша хӀума, дӀадаьлла хӀума ду бохуш болу нахана, цу ден неӀалт хьан варий ден бохуш, уьш шеташ етта йиш ю тхо. Реза вац, тӀе таӀийна кхетий хьо. Нийса ца кхетий хьо нохчийн къамо шен иза вецчунна хьадохьуш долу хаза гӀиллакхаш, шичина мара а яккхар, шича шен йиш санна хетар. Хьо да вай, и шича вай, нана вай, шайн варий ден цӀен неӀалт я ша дерг шайн чучу еттача, да вай цигахь яхий шайн, хьо шайн движение, шайн махранаш ю, охранник шайн тош. Шайн ваша волчу чу вечу, нес наха а бу, шайн ден дакъа декхадойш цига да вай. Шайн варий ден цӀен неӀалт етташ. ХӀета шу? ДӀагӀойша, дӀайовлийша тӀаккха. Ну, тахана тхо ницкъ бацара аьлла, тхо и хӀума дезаш дерш шу истребить дийр ду бохуш делахь. Давай. Вай хӀинца хьовш ду-кх шу, шу хӀу ю хьекъал шу да бахьана шуна шайга дӀадуьйцучун, даже и дин тӀе лаца нах ма яц шу. Нохчийн хӀуманна вай дуьйцур дац, нохчийн хӀума шу хьакха ца елира душман долчу. И шайн дин мо къобалдеш, цу тӀехь чекх йолу боху вай, хӀета нахана балагуле ца деш. Но тӀехь кхуьуш йолу и молодёжь, это чӀор дуй, и пока и ма Ӏехае бу шуьца, уже кӀордина аша хӀора чу зулам догӀуш. ХӀинца Европе Ӏаш хиларх, кхузахь демократи хиларх, шу и интернет чу, интернет чу хӀо, и йоьлхуш, и хьехамаш беш, тӀаккха ду хьалкхуьуш волу доьзал хӀо, хьо дийна саррал чохь цо интернет чу чу волий, шу пришман долуш ладугӀу, цу мощь аша цхьана меттехь зацепить, то кхетар, кхетам гал боккхуш. Юха со цӀа вогӀу, цхьа бутт баьлча мощь цхьана вогӀун ву цхьа удар я, капехкех кхийла, цхьа вукхун вогӀун хила. ТӀаккха хьо цунна ойла чу, ахь цунна коьрта чу цхьа хӀума засесть дайтина, хьо мудазоний, кефирский харчий шуьш, мукъале йижан йолуш, неблагодарный, хьакъ яц хьо, Аллахо бай беза аьлча болу, кефирш ю ахь Ӏаш ю. Хьо пришман долу кефирш кхобуш ю. Хьо говно носа чу зулам ду дохуш. ХӀета, хьо Дала хьайга аьлла доцу, я Дала дийцина доцу, Ӏарбой туьйранаш дуьйцуш, сан чуьра доьзал Ӏехош ю, хьайн вари ден цӀен неӀалт еттарг, хьайн доьзал хьайн луъург дай, сайниг Ӏад битахь боху аса. Хьайн ден дакъа текхадаьрга кхета, хьо массеран чу кхийдаш ма ю, хьо нохчи мой, нохчи иштта хила, вай массо а бусалба хила бохуш. И хьайн боьрша доцу, бидӀа йолу суьйре цӀог дойуш, йолийла лелаш хьо. 10 шарахь муфти, иза а хилла тхо Султан Мирзаев. Машалла, наш брат мусульманин, дагестанец. Я никогда не говорил, что я чеченец. Я вернулся себе домой. 10 шарахь нохчи мотт буьйцу муфти вара тӀе. И хӀун къамел ду тӀе? Шу шай, шу иш ю-кх, шу бух кего болуьйтуш. Прямо Дербент шу дӀабоьдуш бу-кх, шу бух шай до. Шу дайш ю, шу боьрша йоцу дайш, уьш дуьхьал йола а ца яхьана аша до. Шарахь 150, 300 йоӀ дӀа а луш халифан. А тхуна хьан яьккхина ца мегий бохуш, и шайн боьрша доцу цӀог дойуш ю шу. Шичина мара яккха мега ца мегам ца, со шен шича до халифо аьлла, цунна кӀел кхоссам ца мега, стопроцентно. Это, и ларт хӀума доцу ма, со шича мара, шен йишина санна мара оьхуш. Сом хилла, и цӀеллиг ву, цӀа аша дуьйцуш долу хӀума сайн дахарехь. И просто голову прийти дина дац суна. Шича боху, вообще, шу хӀун дуьйцуш ду хаьий шуна? Вообще, аша тӀехь кхуьу шу къоман деш долу зулам? Шу къотӀалойн суьйлий ю бохур ду, ас со каш вогӀалц. И хӀума мел дуьйцуш, шу къотӀа, ас сайн мел вайза нохчашна, шу къотӀалойн хӀума шу шуна хьаьга, ма ма делаш ду ас. Ха шаьш тӀекхаьчча, иза юьхь-дуьхьал шечаш яьккхаш царна. ХӀоран чохь яцахь дукха болчу чохь йиш ю-кх вай. Сан цхьаъ бен яц йиш. И сан йишиг и къамел диний хилча, минот йоккхуьйтур йолуш вац со цуьнга. Сигал мел волуш сан хӀума дара-кх иштта чӀогӀа кӀантиг йогӀун елахь, ас просто дац, минот йоккхуьйтур яц цуьнга цигахь, и къамел цуьнга диний хилча. Сайна хьан хезий? Цо, и сан вецо цуьнга иштта шичина мара ма эккха, вообще йиста ма хила, хьо цӀе йоккхучу аьлла, и къамел диний хьан хезий? Вай кхоьллина Дела цо цигахь минот яккха ца кхоьру-кх со. Минот. Аша хӀун хийца йийца, аша вообще я хӀун ю боху-кх вай и хӀумаш дуьйцучаьрга, и къобалдечаьрга. Суна тысячами примераш ялош ю, хӀора дийнахь, цхьа жимма шайн кой хӀокху, иблисий, цхьа хӀун яьлла дина, бойр бу аьлла, бай, жуьгти буй. ТӀерлой жуьгти балахь, со жуьгти ву шуна, хета шу. ТӀерлой нохчи бацахь, со нохчи вац шуна. Шаьш нах бу хӀара шайла, хӀинца алиш, хьан бохуш. Томсо, хьо хьайн родительш дан лууш вара. А чьи пенсии нужно смотреть на, хьан йола пришман доху, хьайн родительш бала, сан хьалха, цицка догӀа ваьхна. Хьо хьайн родительш тӀе кховдо яц ю, хьан да хьо ю отщепенец, кхетий, пришман доху, къотӀалгӀина суьйлий. Шу бенз дуьйна иштта дийр ду къамел. Дела воккхалор дийр ду, шаьш боьрша нах елахь, ма дайтиш аша хӀинца, ма дийцитиш. Со а вон кефирш болча, тунсо тагги йо. Отщепенец родительш, те родительш, посмотрел на это. Хьан родительш ган ца оьшу хьо къотӀалгӀина хӀума йийха, кхета хьо гуш ю хьо. Хьан багара долаг ахь лелош дерг цхьаьна ду, хьо таг яц хьо, хьайн дин тӀехь чекхъяьлла таг яц хьо, кхетий хьо. Хьо суна хӀу, хьо соьга хӀу ала гӀерташ хьо, сан кхин мнение яра аьлла, хьо кхумна. КъотӀалгӀина хӀума хьо ю тунсо, хьо нахана ала гӀерташ ю, ахь отщепенец ала, вай хӀу боху хаа ма хаьа, церан родительш, хӀу посыл еш ма хаьа, ма хаьа ду. Хьан вари де цӀенна Ӏалц яттийла, это, вело кабуле вай, цигара кхайкхаде шарикат. Шу ю, шу я хӀу ю бо вай уже, самадовлиш. Тхуна, суна хӀинца хьо чохь волу, цхьаъ вац, хьо чохь дистхуш, цхьаъ цӀеллиг вай, цӀа гина кӀант вац суна. ЦӀеллиг вай, цӀа вай цхьанне ав, даже цхьаьнца шайн связи ваьлла шайга алиш хьо чохь, ас хе хьо мича Ӏаш вуй, хьо хьенан вуй, хьо цхьаьнга ца хаьттина, ас хӀунда аьлча суна кӀезиг бала бу, и хьенан вуй, мича вуй. Суна и сан дайша и хӀуманна тӀехь, и дезаш, хьалха нохчийн къоман хӀуманна, суна и са ву-кх и. Это, са ву-кх и, суна уллехь ву-кх и. Сан мнение, царна мнение йоху цунна, чи и хӀума гара, да, каждый хӀума совпадать ца до, да оьшу, да, вай ша деш цхьатера хилча, вай хӀу клонаш яц вай. Клонаш вайна оьшуш ма бац. Хила еза сайнаг йолчул кхечу кепара мнение йолчу хила веза дера. Ша вег сан мнение хилча, суна кӀордор ма ду я дуьне, бас хӀу до цунах? Разный мнениеш хила еза, разный гар хила деза. Ва миллиардами адам ду дуьне, да цхьатера бӀаьрг зрачок яц, отпечаток пальцаш яц, а иштта хила дезаш ду аьлла, Дала кхоьллина ду кхо разный. Ну, тахана и кхечун иштта дера кхечу кепара гора аьлла. И вен ца веза ма хаьа суна. Демаршан ю, шен пайхамар шена тӀехӀотталуш волчу волу Дела вац, и хӀун Дела ву боху ас. Цхьана ван веана защитить ван везаш волу пайхамарий, маликаш долуш я ангелаш, ваха хӀун аьлла, собар деш, я суна вуьйш волу Дала шена луьйш верг вац, цунна мотт саца ван йиш ю-кх цунна, момента море. Стигала хьаллеттачохь бита йиш ю-кх цунна. Иштта Дела ву суна вайзарг. И ца лийта йиш ю. Дела, къинтӀера довлаш, Дела, со уже черет яц, йогуш ю-кх со дукха ойланаш шина, массо а хӀума, хӀун дийр дара те, муха, цхьа агӀо ца йолу те, кхунна, цхьа адамца кхета ца, аз бо, со цхьаьнгге кхайкхаш шийца, кхуза кӀентий оьшу, кхуза къамел дац, кхуза хьекъал долуш, яхь йолуш, кхетам болуш, даккха шен метте хӀума дӀа а луш, накъостий Дела вуьйцуш, Дела ваза, мостагӀий, суна-м ца вуьйцу мостагӀий. Со мостагӀий иштта болуш бу шен ден дакъа а деана. Вообще бахьа метта боцуш бу-кх со мостагӀий, со ханна меца, суна уьш бацара. Хьайна долу чӀогӀа самагатия, хӀинца тӀе а тӀекхуьучу вацара, ахча ца делча, цхьа а ма дийр долуш бац со. Шорта ацар дезал цаьрга. Царна муха ца деза, Аллахьан дезаш волчу ахча, хьо церан бехке Аллахьан 20% не хӀун аьлла бо долу. Пайхамарца дӀасакхуссуш трофейш, пример ю-кх, Аллахьан эшаш волчу, эшар ду дера. Аллахьан до цигахь вара, ну, земной копейка оьшуш хилла цунна. ХӀокху адам даха ма деза, дахаш долуш ваха ца ло тахана иштта. ХӀума ду-кх, деши, цу хенахь деши хилла, дети хилла, модехь, хӀинца тахана ахчане дирзина-кх. Бехк бац, церан нийса ду-кх, шен ша дечу гӀуллакхана шен мах хаа беза хӀора хӀуманна, шен мах хуьлу-кх. Вай дайша шен цхьа хӀума юхкучун, оьцучун, хӀинца цхьа хьуна чӀогӀа езаш цхьа хӀума ю, говр хийла, кхин хийла. Иштта йохка ца олу цхьа, юхке аьлча, ца юхку олуш, ала мегаш ду, со хьалакхуьуш, суна хезна, йохка, ца юхку ала мегаш ца олу. Цунах лур боцу мах ала олуш хилла-кх. Ну, цо и мах хьуна уже предложить дечу, шолгӀа къамел дан йиш ца хьо. Например, ахь говр ю-кх цхьа, Дела, говр хаза елла суна, юхкур яцара аьлча. Цунна уже оьшуш хьуна ахь цунах, например, да, дела, там, 50 тысяч евро. Суна иштта дукха еза суна, иштта 50 тысяч евро Ӏадеш дӀалур ю аса олу ахь цуьнга. Ну, цо хьала а даьккхина, киснарахь дӀакховдича, кхин цӀог ца сетта доккха. Хьуна Дала беркат, гӀозале вела. Дала Ӏалаш войла, Дала ши-шин барт марзо бойла, и говр дӀаваха. Иштта хилла вай, аьлларг аьлла ду. ХӀаьрш хӀу ю хьовсийша хӀокху нахе, просто хьовсийша те. Дуй баи, дуй къарба мегаш, Дела муха хуьлу, аша хӀу юьйцу йийца? Вообще ойла е, цхьа жимма выгодно хӀумагахь, дуй къарба магош волу, Дела къобал ве боху еш цуьнга. Аша серьёзно дуьйцуш дуй, бакъала иштта хир ву аьлла хеташ хӀума цигахь цхьаъ хиъна Ӏаш, трон тӀе хиъна, агӀор аьлла. Аша хӀу юьйцу, бидӀа долуш? Вай цхьа жимма са ойла е, череп чохь хӀу ю шун? Со тӀехь хуьлуш положение яц, Шамил, бусалба динехь иштта хила йиш яц. Я вообще цхьанний динехь. Бехк ма билла шайн, дистхила ладугӀу шайн, Рустам, ламаз оьцуш хӀума ца дахь. Ламаз хьанна тӀе ваьлча. Гена ма вала. Датчик, шина-кхаа датчик чу, батарейкаш охьахевшина, ламаз эцна, батарейкаш кхуьйцуш. Оцу езбуьйсанаш ма йити кхочу аскарш, ансарш, ваша еш, и хӀуманаш еш. Къобал до, да, къобал до. Халиф, ламаз иза карахь дац, ма дац, цхьа аят дӀадеша. Карахь ду суна, карахь ду со до, цхьа гинийла, цхьа уверенный, цхьа гӀортача, цхьа чӀогӀа мощный карахь ца хета суна, цхьа юх-юх соьцуш, цхьа чӀагӀ ца ду. Юха хӀинца цхьа я вас-вас, вас-вас ца хилийта, леря. Цхьа юх-юх тӀехь волуш, хи гой суна, лела, иза ламаз иза, юх-юх оьцу хьан ийман чӀагӀдеш. И африканский носорогий маъал чӀогӀа ду сан, в любом случае, маъ саттам йийр, стаг ца яа. Халиф, оцу пророки цхьа караматаш дацара цхьа пӀелгаш чуьра хиш арадетташ, хиш мел. АллахӀ реза хила, хьан Дела да сразу. Вай шен да ма вацарг. И хӀума далуш долу бага мотт ца Ӏуьттуш, и шен крант включить дина, бага пӀелг бан долу шланги чу санна, вузу лергаш чу да, да, цхьа болу мегаш даза цунна. Иза до бутт бекъар, короче, цуьнан караматаш яц, церах лаьцна. Ду аьлла хета суна хӀара аят, Къуръан чуьра ду хӀара, пещера, сура дац, 18-й, последний, 110-й аят. بسم الله الرحمن الرحيم. Скажи: воистину, я такой же человек, как и вы, да, ала боху, шу санна адам ду со, ала боху. То есть, хьуна хаа ма хаьа, адам муха адам ду, хьо муха ву, хьайн хӀун караматаш ду хаьа хьуна. Вот точно хьо санна иштта адам ду, ала боху хьо я. Воистину, я такой же человек, как и вы. Мне внушено откровение о том, что ваш Бог, Бог единственный, тот, кто надеется на встречу со своим Господом. Пусть совершает праведные деяния и никому не поклоняется наряду со своим Господом. Согласно этому хадису, пророке цхьа чудесаш, цуьнан Ӏад дац и мелча, желудок жоьжахатех ца яга, то есть, хьо санна адам ма дай иза, хьан Ӏад мелчий, цуьнан Ӏад мелчий цхьатерра хила дезаш ду-кх иза. Цо пӀелгаш чуьра хи дӀадеттар, короче, и хуьлийла ду йоккха, согласно этому аяту. Кхузахь хӀокху где тут противоречие, оцу дӀа нах вистхуьлуш хилча, тӀаккха сайна и номерш хӀумаш ас уже кӀордина суна, ас айса, аша аьлла, шаьш чу уьллуш, еш ма еш, и номерш хӀумаш царна запомнить, уже маста яц. Шуна и хаа дера, чу ладугӀуш, и противоречие мичахь го шуна аьлча. Кхузахь противоречие на противоречие, иногда три противоречия против одного, сийна цӀе ма ю, ас хьоьга боху ца иза, хӀинца иза ахь дуьйцуш дерг дац, хӀокху разрядера ду-кх. Пайхамар шега дӀа а хӀоттина, хьажал, хӀокху аят ду хьадисан дуьхьа. Хьадис ду, и пайхамар догӀу, тӀекхайкхина жуьгташ пророчество хӀун аьллинг. Гайра хаза хӀума. Со ма вац пророк. Со ма вац шу нуц аьлла, зан дой, со ма, али, со ма вац шу пророк аьлла, кху. Со посланник ву аьлла. Это. Бах, уьш кхетта сразу, да, ещё один шарлатан появился, короче, вукху тергал ца вина, юха царна оьгӀаз вогӀу. Уьш байа безий, цара санна меш дӀа ма хьакхий, цара хи хьакха, тӀе я тӀулгаш хьакхий бохуш. ХӀара ша болу гӀурт, короче, бина дӀавогӀу ма вуй важа. Гуш ма ду хӀара тахана, аш хӀун дуьйцу дийца? Цара диннарг ца дича, кхечу хепара любой хӀума деш ца ву. Цара иштта ди, вай иштта ду. Цара иштта, вай иштта ду. Иза противоречияш аьлча, бах, хӀорш запомнить еш. Ас хӀун до, аша до дуьйцу ду, хӀинца хьо чохь обсуждать еш ву тема, юьйцуш лаьттача чу гӀоли ю, ас сайн вуно мощный. Аллах реза хила Билл Гейтсан шайн ша долу хьадисаш, шен сборник, уггар шатухуш йолу программа ю со чохь. Просто гӀоли хьадогӀу хьадисаш, да, хьан тӀело. Уьш уже на любой вкус. Хьайна и тема яц, именно цу теманах лаьцна. ХӀокхо иштта аьлла, хӀокхо, ну, дукха болчарна иштта гина бу. ЧӀогӀа мощный программа. И Аллах реза хила Билл Гейтсан. Аллахо ялсамане Ӏаш войла цунна хьан интернет дина волу. Сан иман, ислам хӀума чӀагӀдина хьара суна цо. Иштта хӀокхара и шаьш дахьара хӀокху чохь болу нах бу, хӀокху чохь бага ца екъош, шена хууш, дуьйцуш хӀума дац, цӀогнах хьаккхал хӀума а доцуш. Цхьа хӀума хууш ма яц, я дуьненан хӀума ца дой, я дин ца дой, я гӀиллакх ца дой, я полное быдло яц. Со тӀехь кхуьуш базар яц, ну, хӀорш мичара бойла йолу къоман. Цхьа жимма хьекъал, кхетам, даже и шена ца хаахь, вист ца хуьлуш, Ӏад Ӏан веза ца, хаа ца деза. Дела, ла а дугӀуш, Ӏад Ӏан веза со. Я наха дуьйцучу хьайн. Халиф ван хӀинца хӀокху. Вот ала боху со, шу санна адам ду со ала боху хӀокху, воистину, я такой же человек, как и вы, боху. То есть, шен гондахьа болчаьрга, я такой же человек, как и вы, дӀа ала боху. Вукхо ячменный мука, да, цунах бод хьакхочу хенахь, хьадисашкахь дуьйцуш ду уже, бод юкъе шач тоьхначу хенахь, цунах йина йолу яам, массарна там чуть ли не тысячи человек кормить тоьа боху иза. То есть, больше тысячи ца бац. Такой же человек, как и ты, хилча, ахь шач тоьхчий, цо шач тоьхчий, цхьатера хила дезаш дац и тӀаккха. Хьо санна человек хилча иза. И хӀинца шен бод хьакхош волчунна-м ца тоьхча цо шач чехка ваккха, цуьнга шорта бод хьакхабайта. Да, хьажал хьайна, шина ман юкъа там сотни, тысячи книгаш язйина, цхьа оправдание обязательно ло еш ю хӀинца юй там, например, у суннитов. Дела да, дуа къаьде. Просто страшно хӀума ду кхара. ХӀинца уггар хӀокхахь сан дог этӀарг хӀун ду хаьий? Дуьнен тӀехь дӀайоьдуш глобальный измененияш, массо а агӀор, экономика, политика, фу, короче, полностью хийца ша тектонически двигаш ю кхо массо а дӀайоьдуш. Цхьа раз аьлла, цхьа меттиг определить дина, цу юкъахь дӀанисдала дезаш ду. Просто хӀара къам дац, хӀара вай хӀун дуьйцуш, вай хан йоуьйтуш боху, ша и ма дуй сан дог, вай хӀинца хьажалахь, тахана вайга мел дукха полезный, пайденна информация, шен, хьо мичахь ву, хӀокху вай иштта, хьо цигахь вай хӀокхахь, хӀара нах мо, шен къоман дац, шен къоман хӀума дӀанисдеш, юкъаметтиг нисдеш, массо а пачхьалкхаш, вай хӀара инвестицияш, шен хӀорш завод байри, цигахь цхьа а вуй, вай хьуна мотт ма тӀе вай ала, вай иштта посол а дӀавоуьйтур ву, договор деш, ас даппа куьг таӀийна, стопроцентно государство несёт ответственность за все, короче, ша йолу ответственность куьг таӀадар. И куьйгалхочо, парламенто, масса куьг таӀадар, хьуна дош ло, масс процент еза хьуна олий. Это от дохода. И завод ди, тӀаккха цигахь белан меттигаш ю, тысячами нахана, хетий? Тысячами. Нехан семья чу рицкъ догӀу. Это адам тӀаккха паргӀат хуьлу, деладелла хуьлу, декъаделла хуьлу, цхьана кара хьо кхаъ эцна, короче, лела а ца веза, хетий, цхьана цӀенаш бохург а ца веза. Шен хӀора сарахь шен чохь волуш, шен доьзал гуш, шен гӀонехь диканехь волуш. ХӀара хӀума дан дезаш долу пачхьалкх, гӀуллакх, пачхьалкх, даймохк эр ду, и пачхьалкх вообще цхьа чӀогӀа несерьёзно хета суна и дош, и даймохк бац, и хаза беш, та беш. Ша метка санна вайна а доьлла, ша хӀинца вообще нохчий вай мотт буьйцу адам гичи, и нийса вацахь, нийса а вина цу къоман пайдехь дӀаверзо ю, цхьа корматалла йоцуш цхьа а ма вац. Дала иштта кхоьллина ма ду и. И ша долу къам усиленно, ша верг метка санна, шен къоман массо а хӀума пайдехь хила гӀерта. ХӀорш дӀа охьа а вайшина, хӀара вуй, хӀокху вай хӀинца хӀорш бойур буй, донаш, муьлш, жуьгти байа безий вай, иншалла, жуьгти. Аллахьа пуй гӀонца хӀинца бо догӀун вай бо, ица хьан шеш хӀу, дог этӀа бакъдерг. Суна уже, са уже мотта ша дерг кхачаделла хӀара хӀума. Бехк ма билла, ша дистхила. Аллахьа мостагӀий бойла, къома цхьа мостагӀий бойла, баш цхьа кхин нах важно ма буй уьш иштта цара. Иштта хӀара хӀума дуьйцуш, ма-дарра дуьйцуш. Ма-дарра дуьйцуш волчу къома Аллахьа массеран мостагӀа хуьлуш хилла. Лечкъа а ца деш, цхьа дерг ца хуьлу, дерг дан ма дуй, догӀма дац цхьа цунна. Дацара бохуш, бӀаьргаш дӀакъевлина лелар. Ду хир долуш ду, кхин генадер долуш ду Ӏадда. И нах, цхьа декъа-кх вай, чӀогӀа де, гуш дац цара ша дерг. ХӀара уже кӀордина, хьехамаш. Хьайчаьрга охьахиъна вистхила йиш йоцуш хьоле догӀуьйту, хьо хьайн адам дац цуьнга. Делахь ма дийцахьара шега. Просто ден ладогӀа ца лаьа къа дуьйцучу. Ва хӀара лартӀахь хӀума хета хьуна, гӀурт бац вай хӀун дуьйцуш, иштта ма дийцахьара. Иштта шена ца хаьа, ша, короче, хьаста сай шичиг вистхуьлуш. Иштта ма ду, короче. Ша иштта хьалха, дуккха хьалха деш яра цо. Со теша цо и деш. Ша вообще хьан дезаш? Ас бо со бо де, ба де. Нах болуш ма дезалахь боза, головка бохур бу, перевод ца ту, ца а деза, бо деш вац, то бузал ма вац, ца бо. Ну, бо чу чохь боху. Ас бо та хьайна хуучен, ас сан хьама ца аьлла, короче, соьга хьала ца дезари. Ва им бац, буеш гӀурт. Ва ай боху ас, буеш гӀурт боцу, тӀехь ма кхиъни оха. Иза дуьйцу хӀума ма дац и боху. Ша чисто ламаз деш ра иза. Ва ахь ламаз муха дан боху, Къуръан чохь дазина доцу. А, Къуръанах теша ала гӀерташ, ма Къуръан чохь иза ма дац. ХӀинца хьажа вогӀу, ну, ламаз де. Ну, дукха бу со ламаз Къуръан чуьра хьадан. Лёг, къамат де, хьо занят вац. Лёг, хьо занят волчу Албурак, цхьа вуй къамат де, ламаз карахь, цхьа вуй те. Аят дац хӀара цуьнан, тафсир дан дийша, аса интересно ду. АллахӀ Дела вар ду-кх чӀогӀа. بسم الله الرحمن الرحيم. Толкование Ас-Саади, сура 18, 110 аят. Кхузахь хӀун боху Саадис, «О Мухаммад, скажи неверным и всем остальным людям, что ты являешься всего лишь человеком. Ты не Бог, не разделяешь с Аллахом власти над вселенной. Ты не ведаешь сокровенного и не распоряжаешься сокровищницами Аллаха. Ты всего лишь один из рабов своего Господа, которому ниспослано откровение. Аллах почтил тебя своим откровением и тем самым возвысил над остальными людьми». То есть единственная возвышенность и передать, дать откровение Аллаха. То есть, короче, как передать. Расулаллах ма ву, просто почтальон ву. А самым важным знанием, которое люди могут узнать из этого откровения, является единобожие. Есть только один Бог, у которого нет сотоварища, а все остальные существа не заслуживают поклонения и обожествления даже весом на одну пылинку. Посему призывай людей трудиться для того, чтобы приблизиться к Богу, заслужить Его вознаграждение и уберечь от Его возмездия. Причём деяния людей должны быть праведными, а для этого люди должны выполнять обязательные и желательные предписания религии с шариатом Аллаха. И совершать их они должны не для показухи, а искренне ради Всевышнего Аллаха. Только тогда Когда человек будет совершать благодеяние искренне ради Аллаха и в строгом соответствии с шариатом, ему удастся добиться заветной цели. Иццехь тӀечӀагӀдайталахь, хьажалахь, и ламаз кхузахь как раз догӀуш ду. Аллахо де аьлла деш ма дац хьан ламаз. Пайхамар вуй, цо деш хила аьлла деш ду. Прикинь, да, вообще хьахийна дац ламаз, дош ша дац Къуръан чохь. Муха ду, ха, почтальон вац, письмо Ӏадохуш вен. Цо хьо воцчу вен, хьа а даьстина, хьо охьа, хьуна хӀара дезаш хӀума дац. Аллах, со фирме, хӀара жал почтальон, хӀара дӀасакхоьчу вуй, цо хьуна хӀара муха а мо деза. Иштта дӀахьеха со а вайтина, хӀара хьоьга хьа, хьан чу охьахиъна, хьоьца я а юуш, мала а молуш. Юха гало кхо бал, синца гойту хьуна. ЦӀанмо муха е боху цу тӀехь. Кхетта аса. Собар, собар, цуьнан гуш не только аяты, но и хьадисаш дац, и откровение яц. Иза ма хилла цуьнга аяташ, то есть аяташ доцург иштта кхин откровенеш юхуш хилла цуьнга. И ламаз эцу юкъахь ду аьлла, эцна товш бу уьш, товшучу хенахь. Собар де, и хӀун дара, мича охьа бу ламаз, хьагайта. Долчул хаза ас дукха лехай. Не, сон объяснить муха дийр ду-кх, цхьа сон, короче, дохуш, то, что цо деш хилларг, ещё и откровение яц, ещё юхуш хилла боху цуьнан, и название йицъяло суна цуьнан, хьажа хьажа, и ду ас. Не, хьажа, кхета со ахьа муха боху. ХӀинца, ну, вай адамаш ду-кх вай, Дала кхойна. Вайна Аллахо даийтина закон ду боху. Ламаз дуьххьара долу. Вообще хьо и хӀума лардеш вац, хьо определять деш, хьо жоьжахати, ялсамани, тӀурмени, цхьана вогӀуьйтуш, иманис тӀе хуьлуьйтуш, чӀагӀвеш хьо, хьо цунах вуй хоуьйтуш, хьо кефирах дӀакъастош, вообще, первоначально, вообще мощный, уггар и ца дича, бусалба ца хуьлуш, хӀума ду-кх и. И дош дац, Къуръан чохь, нах, цхьаъ дош хьагайтиш суна, 38 версия, шу цхьаъ. Вай дӀахӀотташ, вообще ракаӀаташ, мас дан де, вай хӀун деша деза? Я ас, например, Аллахо ша ас бу, хӀара бу, хӀара бу, ас диллина ду шуна хӀара тӀе. Пайхамаро де аьлла деш дац шуна, ас даийтина ду шуна аьлла ца деза. Доцу цхьа вирхихканий, 50 ламаз аьллий бохуш, цхьа туьйранаш собар де, Аль-Буракъ дӀасахихканий. Аллахо ма ца боху Къуръан чохь Аль-Буракъ хоьхкуш хӀара ву шуна, хӀокхара шайн пайхамаро цхьа лелийна туьйра ма дуй. Аллахо боху аятехь Аль-Буракъ хоьхкина. Аллахо боху. Собар де, Аллахо и бахахь дац, Аль-Буракъ хоьхкина бохуш, тхоьга иза ца дуьйцуш, инструкцию шен да ма вара, шу дӀаязйо мегаш дацара. Такс, Ӏуьйраниг ши ракаӀат ду, ши ракаӀат, ва делкъаниг диъ ду, малхбузаниг диъ ду, маьркӀажниг кхоъ ду, юха хьалхара тӀаьхьара деша дезаш, хьалхара мас до, Ӏуьйранчун хьалхара шиъ до, тӀаьхьара шиъ до бохуш, иштта хьуна Ӏуьйранчун хьалхара шиъ, делкъачун хӀун аьлла диъ до бохуш, разный. Собар дай шен тӀаккха. И хьо основа, цела Къуръан чохь мичахь ду боху ас? Цела Къуръан чохь сен ца яздина? Суна и ца карийна, и да богӀанаш бахказа бу сан, суна, со уверен ву и догӀур доций ас, чӀогӀа леххай. И ламаз дош, вообще Ӏарбой дош доций хаьа суна, цу вообще и богӀу кху ду ца хаьий хаьа суна. ТӀаккха карахь компьютер ма е, хьо хьажахь, нахе ца хоьттуш, ша хьаьжчи тӀехь ма кхуьу. Маршалла ду шуьга, уже мол ду шу. Маршалла, абар. Могуш ду, мегаш дац. Дел бар цхьа бо. Цхьа. Дала вайн барт цӀа бохош бацара хӀара, Дала боху бохуш, и цӀа харц вокхуш, хӀара гниднаш яц, хӀара хьавехаш йолу. То та саранча яц, и сан бали яц. ТӀаьхьара кӀорда ю, Ӏорт бо, ту, да. Гасит, и аса ца боху хан, да деза. Ис хьол дохуш хӀума догӀун кхара вай барасан. ГӀад, Аллах, я Аллах, мел ву ца гӀайна, иштта ца гӀалакх вай. Вовшах дац. Барт бохий, Иза шайн цигахь акхарош ю ахь, представление, церан Дела варим гӀоза лело вай цаьрга. Ну, ас боху ду, хьавола соьга, сан дайшна Дела вовзийтинарш, хӀара бидӀа йоху шу ма баха боху ас. Суна эхь хета нахах. Эхь хета, яхь ю до кхечу къаьмнашна. Хьа а баьхкина хӀокху пришман дохуш вай къоман, вай дайшна Дела вовзийтина ма бахий, шен Дела даш дӀайолу. А и боху вай. Къобалам хьайн луъург де, хьайн лаахь коча жаӀар олу, Будди статуй олу, хьайн лаахь коча, хьайн луъург леладе, хьайн луъург дин, хьайн ца лаахь вообще, ну, хьайн къоман эхь долу хӀумаш дац, нахе, тхо дайшна хӀума хууш ца хилла кхара, хьан беинчу пайхамар веана цо. Пайхамар муха вогӀу, хӀара мотт цхьана а вала йиш йолуш хилла, цхьайтта дийши, наложник, виъ лай, цхьа Санта-Барбара, хӀара мотт цхьана а вогӀу йиш йолуш. Иза новый цхьа пророчество йинчу бомбанаш чутоьхний вайна гӀуллакх хаьий шуна? ДоӀанаш деш ваьлла со ца хилла. А, цунна чу уже арадохуш процедураш еш бара хьуна, ца гинехь гойтур ю-кх вай. Гайта хилла. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من Усиленно ара ийзош, чуьра ара даккхарч бохуш бу боху уже. Прикинуть, и вуй ца хаьара суна цигахь уьш боху, и вуй цигахь уьш. Ву де, ву де, кхин хӀун эр ду, уже нах дине дела долуш. Цхьа кепара дӀадерзо ма деза, цхьа шаьш цхьаъ ду моттуш, цхьа бийцийтина, хӀара шегара тӀам дийца ваьхьаш а дуьйцур долуш ма вац. Но ас вай дӀадоьдуш долу хьал дац, хӀинца хӀокхахь дуьйцуш хӀара ду, до, вуьш ю охьахевшина, шарипат еза вайн, инша, йо, база Аллахьа еш долгахь цхьа дибина ю. ТӀаккха и хӀара шадерг дӀадоьдуш долу юкъа кхин. Короче, цхьа внимание отвлечь еш, хӀара дебил. Хьуна гиний цкъа урс хьакха хьо кхин, гӀорта чу куьйгаш хьоькхуш, цхьа цкъа, хӀара цхьа дебилизм яц, короче. Али, Халид, шой урс хьоькхуш хенахь, Дела дахь, ву ма дара суна тийжа. Ахур, да, хьайба ма дуй, Дала хьаделла, иштта безобразно, цай дахар я, суна садаго къобал дийр долуш ма. Ну, ас боху, хӀара юкъа хӀара, ша хӀара. ХӀара ша беш бусалба ма бу уьш. Ша беш бусалба ма бу уьш. На камеру, да, вообще, муха юкъа. Маразм крепчает, товарищи. Аллах. Олег, он в личку дӀатаса вариант яц, цхьа индеец бу кхуза гулбелла, цхьа кино ваша, цхьа ву гулбелла, цхьа халчу хӀоттар дац, дац. Цунна ца гатташ, аш буй. Форум чу, форум чу. Форум чу. Индеец бу-кх вай вежарий, иншаллах. Ас хӀинца форум чу кхуссу. Шайн дешна хуьлуш хила, со цхьа жимма декъа латавала, декъа цаьрца ца дахала. Шайн ладугӀуш ру шуна со. Процедура еш бац, цунна гӀо хиларна кхоьру со. А то цо цхьа вон энергия хьаоьцу хьо боху цара. ХӀинца йолу молодёжь ма чӀогӀа пайда боцуш яьлла алийша. Я Асхаб Тамаевиг а цаьрга хьоьжуш буьйлабелла. И цаьрга юьйцуш йолу фразаш юьйцуш цара. Царна тӀехь повторяют каждые ихние фразы. Къа де ду-кх со уьш, къа де ду-кх. Кхин хьайн хьовсур бу уьш, церан бехк бац шуна. Оцу YouTube чу вахь, хьо мичча ваьлча а, тайп-тайпана видеош ю, наука, не наука, всё, что хочешь, есть, они этих идиотов смотрят. Смотрят, там цхьаберш поддерживают, поддерживают. Ты учитывай. успех, цуьнан популярность адаман кегийчарна хӀетте дезарг ма дай и. ТӀаккха цуьнгахь долу ахча, хӀинца адам иштта ма ду, хьаламара хӀумаш гуш ца хилла, и ахча иштта важный дуй ца хиъна. А наука ролик, космос, цхьаьна веш Ӏаш волчунна цхьа а хӀума хир ма дац. Хьал цхьа хан яц, цхьа пайда-м бер бу цунах къоман, адаман. Но шена раз цхьа пайда хир бац. Делахь нийса ма луьйш ву. Бакъ ю. Да, за эти 30 лет чӀогӀа хийцадо вай къам. Вообще вовшах бала бац каждый, шеца бен бала бац каждый. Вовшах тӀе пӀелгаш хьежадеш, вовшах цхьа подлянке гӀерташ, тешнабехк бан гӀерташ чӀогӀа хийцадо вай. И цхьа воккха стаг вацара, вай юьхь-дуьхьал ду вай бохуш, вай нах дац хӀинца бохуш. И ду-кх шадерг. Делахь дуьнен чуьра дӀаваллиг гур дац те вай метта даьхкина. Хабар. Барт хила. Ткъа хьалха муха дара вай вовшах? Хьалха цхьа вовшах цхьа барт бара, вовшах сагатдора. Вовшах лардора, хьехар дора. Суна цхьа а хӀумаш суна гина дац. Тем более лам чу хьалкхийна со дукха йолу хан, цигахь нах чӀогӀа могу, чӀогӀа маьрша бара нах. Суна гина хӀумаш дацара уьш. Баккхийнаш баккхий бара, кегийнаш кегий бара. ХӀинца хӀумаш дан дац вообще, вовшах дена детташ, нана детташ, ас хьуна хӀара дийр дуй, важа дийр дуй. Прямой эфираш дӀасахь. Бада дукхера. Хьо хӀара вуй, хьо важа вуй, хьо кхунах тийший, ахь пӀелг нийса дӀа ца хьажабой. Бада дукхера просто. Ден-ненан сий тӀе кхийча. Ца йиш дац. Дукха хан юккъера телхина уже. Цхьа вовшах къинтӀера а бевлла. Суна цхьа муьлха, каким образом вай нах метта бохур бу, со тӀаьхьа хуьлуш вац. Кхин мел цӀий Ӏийна дан гӀерташ бу со цхьа кхетарш. Цхьана дийнахь кхетар хир бу хир суна цхьа. Хьо бехке вуй, со бехке ваций, ер вуй, хьо вуй, хӀара ваций бохуш дӀалелар бу хир. Изменится, да, у нас, то есть получилось у нас установить своё государство, да, но беспорядок хир яц вай хӀокху чохь, каждый будет пытаться отомстить своему обидчику. Делахь хийла, короче, со воцург дукха наха вовшах цӀий Ӏийна. Но вай къам и ша долу хӀума цхьа иштта Ӏаддитина, закопать дина, ша дика вовшах къинтӀера а бевлла, дӀа ца боьлхий. Цхьа а хӀума хир дац кхунах ма боху. Беспорядокаш хир ю шуна дальше. Надо друг друга простить и остановить этот беспорядок, пока и ца хуьлий. Хир дац кхунах. ХӀун Ӏедал хийцалахь, кхинаг вогӀур ву, кхинаг вогӀур ву. Абур, ахь дуьйцу дерг маловероятно хир долуш хӀума ду иза, процентов 20 из 100, что люди простят, потому что умных среди нас очень мало, к сожалению. Те, кто будет прощать своих обидчиков, это реально умные люди будут, образованные люди, которые будут думать о будущем своей национальности и государства. Остальные 80%, они будут резать друг друга. Вай единство дӀаяьлча, вай хӀун хир ю ала? Вай цхьаьна ца хилча, вай цхьа а вай толам хир ма бац, вай цхьана кепара цӀий Ӏийна дина дойр дуй вай, постоянно герз детташ, я вовшах леташ, хӀун хир ду вай? Цхьа а чекхбойр ма бац вообще и темаш. Никогда чекхбойр ма бац. Реально враг вай, враг вай ма дац, вайх дина, вайх врагаш хьан дина кхетий потихоньку. и цхьацца религиш, кхидерг политикаш, дерг хьан юкъа тоьхна дац долу. Вай вовшех против друг друга настроить йина вай къам ца кхетий. Совций цунах цхьа абсолютно цхьа беркат хӀума хир дац. Это моё мнение. Дика ойла ю, Абур. Дика ойла ю. Это тоже моё мнение, тоже есть такое у меня. Всё это простить, забыть и начать всё заново. Со къинтӀера ваьлла, допустим, да, со мел гӀо динарг. Со къинтӀера ваьлла, но не ради себя кхетий, а ради народа, своего будущего народа кхетий. Не просто так простить хуьлий, а чтобы восстановить справедливость в махкахь. И каждый должен это понять. Цунна и чекхдевр ду моьтту дуй хӀара. Справедливость в чём заключается? Просто простить заключается справедливость, да? Ну, понимаешь, дукха цӀий Ӏанийна вайна иза вовшах. Справедливость. Я тебя спрашиваю, цӀий Ӏанийна боху ма вац, дукха Ӏанийна, ца Ӏанийна. Справедливость в чём заключается? Справедливость заключается, что вай вовшах барт хила беза в первую очередь. Вовшах къинтӀера довла деза, кхидӀа уже вай Ӏадат, вай гӀиллакх, гӀуллакх лардеш вовшах барт болуш хьадала деза, гӀиллакх, справедливость. Вай вари даха ма вац. ДӀадахка нужно, получается, цхьа справедливость хила ма езий. Справедливость в чём заключается? Босс, ещё раз тебе вопрос задаю. Леха, ас а меги, обарг хьайн Курбан, делча Курбанца ас эр да цунна. Леха, справедливость заключается в том, чтобы отомстить обидчику. Может быть, вы это имеете в виду? Ну, ты своё мнение говори. В чём у тебя, как ты, справедливость, как у тебя, в чём это выражается? Куда действовала? Что справедливость была? Дело в справедливости хьаьжчи, то есть этих обидчиков, нарушителей закона нужно наказывать по закону, который установлен в данном государстве. Если только так, без всякой резни, без всяких убийств. Соьга хаьттича, потому что нас, чеченцев, и так мало. Мы и так, нас реально очень мало. Миллион — это ничто для всего мира. Ну, это уже что-то говорит. Справедливость согласно закону, правильно? Да, да, только по закону. Без всяких убийств, без казней. По закону, по закону, если убийство за убийство, тӀаккха хӀун дийр ду вай? Да, дукха цхьа хӀума меги. Допустим, хӀора саг вуй хӀинца, допустим, милла валахь, цхьацца верг хьекъал долуш хуьлу, цхьацца верг доцуш хуьлу, цхьацца верг Ӏехийна, цхьацца верг галваьккхина, ца ваьккхина ма хуьлу нах шаверг цхьа. Вай нохчийн къам шаверг цхьа хьекъал долуш вац, кхидерг долуш вац, собар долуш вац. Дуккха буй вай нохчий, разный ма буй. Справедливость, вайн шанс ялар дуй, со валахь, кхин цхьа гӀалат ца долуш стаг ма вац йоху дуьнен чохь по-любому. И шанс ялар дац вовшах, тяба пауза. Шанс а ял, простить вовшах. ДӀанисса. В 17-м году, в 17-м году хьагулларин, просто большой случай. Цхьа бехк боцчу кхаа юьртара молодой, 100 человек хьагулларина, уьш дӀа а биган, и хуьйри, Ахмат батальоне дӀа а виган, ну, разный меттиг, кхаа меттехь. Уьш байина, молодые пацаны, дина хӀума дац цара. А кхано объявили, уьш до, сигал басахь хилира уьш аьлла. Объявить бина, нах хьал ца гӀуллий, тӀом ца хилий. 100 человек за 2-3 дня убили. Цхьа дина хӀума доцуш, цхьа вийна саг воцуш. ХӀинца динчарна хӀун дан деза? Дела, хӀунда дина потом Эрдоган? ХӀунда дина? Причина яц, хьан аьлла яц цара, хӀунда дина шаьш аьлла? Аьлла дац иза. Царна хӀун доху хӀинца? Дела, иза, короче, инзаре халон ду-кх. Это уже по закону надо разбирать. Кстати. ХӀинца вай и дийцарх пайда хир бац аьлла хета суна, это уже надо будет разбирать, когда уже установим свои законы, своё государство. Только тогда это надо будет разбирать, всем этим расследованием заниматься. Я вот такого мнения. Допустим, сан шиъ ваша вийна, сан ден ваша вийна. Просто цхьа а тӀом бина боцуш. Хьан вийна, маца вийна уьш? Хууш ма дуй хьуна уьш, маца вийна, хьан вийна, тӀом бина боцуш. Ша дерг хууш ду, но хьан вийна цхьа. Допустим, вийнарш церан цхьа, короче, кадыровцаш бу-кх уьш. Кадыровцаш вийнера аьлла суна ма ца хаьа, именно точно хьан вийна, точно хьан вийна хиъча. Ну, хаа лууш ма вуй хьо. Хаа лууш ма вуй, хьан дина хаа лууш боцуш хир ма вац хьо. Уже цунна тӀаьхьа кхуьур моьттуш вац. Вай махкахь цхьа барт следствие провести йича, цхьа следствие провести йича, кхидерг дича хуур дац, мила ву. И свободно хьуна гондахь лелаш ма буй уьш, динарш бац. Шайн цӀа а боьхуш, шайн берашка хьоьжуш там, шайн бахамаш а беш, Ӏаш ма буй нах. Шу хала дац, цхьа момент юкъуттар яра, таг вийча, цхьа дуьтар дуй, даций, и хӀумаш пачхьалкхехь, фамилаш пачхьалкх уже, мохк хила, шен паспорт хӀума йолуш, цхьа хӀума хилча. Таг вийча, хӀокхо витина, цигахь низам хуьлу. Я, цара шайна юкъахь муха дӀадерзина, чу вахана хан яккха еза. Цо юххала а вуьйр ву тага, эли бойла шуна, нормально, короче. И гӀуллакх ца хуьлу цунна, хьо къинтӀера ваьллий, ца ваьллий, кхузахь важно дац, пачхьалкх гӀуллакх дуьйцуча. Это вообще не имеет к этому отношения. Хьан даг чохь, хьан цхьа фантазия чохь, хьан цхьа эмоциональный цхьа цига, и дац кхузахь. Низам дӀадазний, хьаъ и вийна, хьаъ мила вийна, цуьнан таг вийча, хуьлуш долу низаме царна жоп дала деза цу къам хьалха. Иштта хӀума дуй. Забарш ца хилийта цунах, забаре да. ХӀа, дӀаяккха иштта, это болу алтаришин. Вукху ца хуьлу цунах. Неминуемость наказания олу цунах, дац? Неминуемость наказания. Ай ца йича, человек динарг вуй, кхана цо кхин а бойур бу. Хьан бохура, например, туркаш боху вай, тӀе бахкуьйтур вай уьш, я Афганистан хьан йогӀу вай долчу. Захватить йо. Царна а болх бийр ма буй, на них будут работать и также будут убивать бехк боцуш. А хьайх ма боху, хьайн ши ваша а вийна, мила ву, родственников твоих убили, троих человек боху. Бехк боцуш ма байний, цхьана тӀамехь боцуш байна ма буй уьш. ХӀунда байна? Аса. Леха, пример ялийта сразу, Европе Ӏаш ма ву бара. Ну, просто цхьа урамехь, даже муха нисделла цхьа тӀемашен тӀехь вели, я дӀатеттина, охьавеш вели, я муха таг вели цхьа. Цига вообще ца хууш дина, Аллах, Аллах, Дала, Дела, хӀетера воле, хӀума дац. Нислуш хула, дӀас ма ца бу, чу ву цига таг. Со сайн ненан дуьхьа хьавеана вара кхуза, со кхуза хьавеана, нисса биъ бутт бали байраш. Со кхуза хьавеана, со ла. Ца дуьсу иштта хӀума, цхьаьна ца хууш, цхьаьна ца хаьа. Ца дуьсу. Халиф, и цхьа единица ма ю, суна хилларг хӀума ма дай, там похуже были. Цхьа хуже хӀумаш ма лелийна. Вай, кхин хуже, чуьра таг вийчул хуже хӀума суна ца го. Вай, хала. Ас хӀорш пачхьалкх низам царна шен. Со цу пачхьалкх низамо цхьа кӀезиг хан тухуш йицун, чу волуш, уже къам хила, вай мохк хила, вай паспорт дӀа. Со дуьхьал вер вац со законаш, хӀунда аьлча тӀаккха со а вешаш ца хуьлуш, кхин а вешар вац, хӀунда аьлча со мохк хила вац. Нагахь цигахь вай нохчийн низамо царна со реза волуш хан тухуш йицун, 20 лет, 30 лет, чтоб и велла дӀавалалц ша шена тӀехула чу чӀогӀа волуш хӀума хаийта цунна дуй. Цо динарг суна зе дуй хаьа. Ну, ас бакъдерг дийцича, чохь хиъна Ӏойтар вацара аса. Дела Ӏойтар вацара. Хаза дийнахь кхуза, бисмиллахӀ, хьакха яа ваша диканиг хьайна. Ас иза нахе болх бойтар бара. Къоман дуьхьа. ХӀунда аьлча хьажа, цо тоьхна сан ваша вина. Иза къоман минус дина, цо сан вашас мош цхьа пайда бийр бара цу къоман. Аша вообще ни хрена деш доцуш долу чохь вижина Ӏуьллуш вара. Цо гӀуллакх хир дац. За двоих вац ву еш ву и. Са соьга хаьттича, ву, ну, на, къомо муха эр ду суна цхьа, ас и за двоих вац ву. И цара, хӀинца вай къам дуй оцу шариӀатах кӀелхьара ца довлий, цхьа хӀума дӀанисло тхоьца хаьа суна. В первую очередь. И ша уггар йоккха проблема, и Хали, ахь дуьйцу за двоих. Аха, гойла. Ламаз карахь, полностью. Суна ца бара, цхьа вистхилар цига, цхьа бега цхьа бохуш вара, цхьа суна. ТӀаккха суна ца хаьа, шун вистхилар. Халиф, ши дистхила, ца хаттар лур дара ас Халифе, шу гурбанца, Халиф. Так, и за двоих ты бы сказал бы, что вот в войне бы, да, наказывал бы ты человека, то есть. Наказание, имеется в виду, да, наказание двойное ма яц цунна, наказание шен тюрьма чохь 20-30 лет, а шозза хан диплома забыл, 60 лет. За двоих болх бойту, дийнахь 8 сахьтехь беш буй болх, 6-10 сахьтехь бойту, например, или суна цхьа 10 сахьтехь дийнахь. И болх бу ас, ахь дуьйцу. Ца кхетара хьо? Не, ахь дуьйцург, Халиф, ахь дуьйцург, хӀинца, масала, не в тюрьме его, то есть оставить просто так, чтобы он жил там, ел, пил, но ещё его, плюс ко всему, там настигать. Да, да, абсолютно, абсолютно. Тюрьма чохь, Ӏаш вуй тюрьма чохь, Ӏуьйранна, что комойца улле хӀоттош я до, туннелаш ма йи вай, яхьеш, некъаш ду дахка деш. Ас ца боху цунна тӀехьа долу, тӀе гӀаж ечу, пайхамар вуй, асхьабаш санна, букъ боху хӀума ечу вац, ма ца боху, адамал ма яц и. Аллахо адамал дӀаяккха вайтина ма ву яра. ГӀиллакх дӀа шуна эхь ца хетийта дира шуна ой бохуш ду. Шича дӀанисъе, шуна эхь ца хетийта, шуна гайта дира шуна ой, шича дӀанисъе мегаш дуй бохуш. Цхьа баш долуш хӀумаш вара йо, иза боху, баш боцуш, болу ца боху, нохчаш цхьа эр а дац. Ну, так вац. Цунна хаза диканаг вара тӀе вуьгуш, цунна цхьа хӀума лазахь, сразу диканаг хьакъ яц. Яош хьакъ ю хаза гӀора хилийта, диканаг, хаза долу овощ ю, морепродукташ ю, но хьакъ дийнахь кхуза обязательно режим ю, къаьстина, шариӀат дийцинчарна къаьстина яо езаш ю, къаьстина. ХӀунда аьлча цара и шарикат дуьйцуш тысячами нохчий кӀентий байтина, аса моккхахь, сайн цхьа ваша велча хила дезаш дерг дуьйцу, но царна вообще чӀогӀа езаш ю. Еза, ца еза, яийта еза шариӀат дийцинарш буй цаьрга хьакъ. Еза, ца еза. Кхехкина ю уьч, еттина ю уьч, фарш ю уьч, дакъина, дика туьртина, дакъина даош. И просто, да, шен наха, цо шен, уже ца хьакъ жижиг ца гича, ца мегаш хьо баккха веза, и уже массанхьа хьакъ луш. Делла, ша Адольф Гитлеро лелош дерг лелийнарг дона дийцург. Аллах реза хила Адольфина, вай брат ву-кх, Аллах реза, 42 миллион Иван лаьтта кхоьллина цо, Дела реза хила цунна. Со чӀогӀа, ас ламаз тӀехь даим олуш дара. Ас ламаз тӀехь тхо брат Адольфин къинтӀера валлахь, нормально условияш елахь цигахь, ала. Оццул дика лелор буй хиъча, цара нах бойур бу боху, ала. Вони да, ду тӀехь ду дика условияш йи, мочу. А что если, Халиф, хьалха, ладно, болх байта безар бу, масала, там восстанавливать какие-то здания, там строить здания, там болх байтар бу, под присмотром. Я с Богом куда, что если каждого человека, то есть у нас же есть в Конституции ЧРИ, есть же такое вот, то есть каждый имеет право верить в то, что он хочет, правильно? Так же там Приблизительно написано. Абсолютно. Вай дайшкара хьадохуш ду, цӀеллиг вай цӀа хьо хьанах теша, вообще юкъахь къамел дийца йиш ца, эхь хилла кхин, хьо Делах теша вуй боху, эхь хилла. Вот. А что если наказывать, я не знаю, это будет по закону или нет, если внести в эту конституцию, наверное, будет нормально это. Но там тоже там надо референдум, избирание, там, короче, йоккха система согласовали. Наказывать каждого преступника теми условиями, хӀара дац, то есть, если он в шариат верит, то если он мусульманин, то его по шариату. Если он демократ, то там тюрьма и так далее и тому подобное. Иштта далур дац, из аферист, мол, та, Закаев, Кефиршин хьалха. Вы придерживаетесь Конституции 1992 года? Абсолютно. Дело в том, что, да, и олахо Кефирш, юхадо ди, нохчийн маттахь, иншалла, вай бусалба паччахь дӀахӀоттор ю шуна, иншалла, вай хӀинца мохк мукъа а боккхур бу шуна олу. Собар де, собар де, ваша, иштта гӀуллакх ца хьо, и ма ду, хӀинца ахь бохург иза ду просто. Другой, это то же самое, только в другой руке. Нохчийн къам никаких, вообще цхьа дин, вообще паччахь. Къам, конституци, Къуръан дуй, и паччахь подтвердить деш. Дала пайхамар вуй, ша вуй хоуьйтуш, маликаш дуй хоуьйтуш, Аллаху. Ахьа, нохчийн къам шен, хӀара нохчий бу, хӀара цара шайн, церан дайшин низам ду, церан дайшин культурица, церан традицица, мотт, гондахь йолу лулахошна, массо а кепара Коран, священный Коран ду и конституция. Яц, хӀора мохк бу, хӀора паччахь ду, цунна паспорт ду. Цу тӀехь долу низамаш ду, иза цигахь Ӏаш болу нах буй, цара шайна юкъахь бина баст, шайна юкъахь хӀоттийна низам дуй, царна массарна а мага мегаш. Хьо церан махкахь волчун хьуна ца меги, ахь тӀетаӀо еза. Давай, уехал, давай, давай, давай. ТӀетаӀо йоккха. Понятно. Всё, понял, понял. Это я просто так, мысли вслух, так сказать. И референдум элира, кхо бутт ю ма аьлла цунна, иштта нахаша, цхьа закон, основополагающий закон хуьйцучунна, къоман ца хуьлуш, вообще дан йиш яц. Но Закаев сан бригада вар, Удугов, ша ЦК КПСС вар. Вар, буяр сатанист вац, самый буяр сатанист ван, ю уч вац, цо партия шу. Вообще, Делах цхьа де вац, аьлла, эр дац, да, муха. Со Делах теша нохчо, я тахана суна даджал вуьйцу вахи. Представь, хӀара нах бу тахана, нохчашна шарикат деза бохуш. И подмененаш уьш бу доказательство, шаьш дуьйцу, шаьш яздина ду шуна. Къоме ца хоттуш, буьйцуш военная обстановка йолуш, основополагающая статьяш вац, кхоччуш охьахуьйш, действительно, дӀа а лаьцна наха. Нахана дӀа а аьлла, хӀара хуьйцу вай, хӀун до вай аьлла. Кхаа баттахь ойла а йина, кхаа баттахь ойла а йина, подумать а дина, взвесить а дина, тӀаккха къомо бохург дан дезаш. Оцу шайн цхьа дӀа а лаьцна шайн цхьа подвалаш чохь, кхухуш охьа, Конституци тӀера хӀун хийца деза, бойда лелаш хилла хӀорш. ХӀокхара хӀун олу государственный изменникаш, преступникаш, государственный строй лохош волчун уггар страшный наказание, массанхьа еш, стаг вийначул дукха хан туху, государственный строй тӀе кхойкхург вуй цунна, хӀунда аьлча къомах вешаш вац. Вообще къам, шен къам дац, цунах вообще вешаш вац. Всё, понял, понял. Ну, шариат дӀахӀоттийнарг кхузахь, тот, кто шариат хотел, он не знает даже, что такое шариат по факту. Цунна тӀе нисло иза, когда он столкнётся с этим, или его дочь столкнётся, жена, цунна ойла сразу хийцалур ю аьлла хета суна. Ас иза гойту хьуна, иза шарикат дӀахӀоттийна ша, Аллах реза хуьлда хьуна, чистосердечное признание ю хӀара. Но цигахь шарикат дӀахӀиттош, иштта ара тӀом беш, чӀогӀа кӀант вара, но цигара лучча шарикат долчу ца вахана хьуна. Франци вахана, ахь боху шен доьзал яц. Буяр кефирский демократи, и яа шен доьзал. А соьга хьо Нохчийчохь хьайн ду, куьйгаш дохуш, тӀулгаш детташ, цхьа акхарой, цхьа боьрша доцург вай законаш хила деза боху. Суна деза ца деза. Вот тоже шу вари, Дела цӀена яхти бо, ас хьох видео, хьажас, ладугӀуш бо. Гайта, гайта. Цу хенахь догӀун, дуьххьара тӀом дӀабаьлча хенахь догӀун. Тхо ма дуй именно оцу махкахь догӀун, российский уголовный кодексе болх беш йолу судаш, зданеш хьаоьхуш. Цу ша дӀахӀиттийначарах ма ву со, например. Со сан накъостий. Аша хӀун дуьйцу хаьий шуна, хаьа? ХӀунда дина тхан и чекхдайна долу дела, чекхдаккха а даьккхина оцу цигахь. Сразу цхьа момент, абаре, шуна и муха гина, суна ца хаьа, шуна сайна и муха ду олу шуна. Российский, хьажалахь, дуьххьара тӀом дӀабаьлча, элира цо, элира. Дуьххьара тӀом дӀабаьлча, российский судиш чохь хӀара ца хилла, хӀунда аьлча дуьххьара тӀом дӀабаьлча, нохчийн судиш ю, нохчийн къоман низам ду, и тӀе хӀара конституци, пешхош еза боху и конституци, яц, нохчийн къамо 8 миллион халкъ хилла ду, хӀума дуй, Дела сан, Дала декъал войла сан брат, вац, Алла Изич, Алла реза хилва, Адик вуй, и вац вай, ваша вуй, и цунна надо, и пеш чохь хӀара вот пеш, вон, ну, дала вай тхан адамаш ду, адаман долу мегар дац, пеш адам долу мегар дац. Ну, бакъдерг дийцича иштта, нисса, хьо дуьйцуш дерг дакъа догӀуш дара, но ас де а ца бо, тазийраш мегар дац, ларт хӀума дац, 21 веке адам дай бу дези, крест-накрест, отрубайте голову, и бохуш, вообще дебил ю, и хӀумаш дуьйцуш мегар дац. Ну, хьо боху, 8 миллион къам хӀаллакьхилла, дисина 8 миллион, дуьне мел ду, даьржа а даьржина, цӀахь берш гӀортача, гнобить деш, гӀазкхий, вайш доцу Ӏедаллий, юха цу тӀехула тӀе хьайина, хӀара бидӀаш ю, хӀара суьйди шу Аллахах, те Аллахах, те ваха дех. О, хӀара де, хӀара пришман дохуш ю, о, цу тӀехула тӀе гнобить деш, къам гӀортача, хьайга лелаш дууш. Цхьа хӀума дӀадохуьйтуш ца дича, хетий, барт, марзо, массо хӀума дӀа а яьккхина, лелаш. ГӀад амале анкха кху къоман. Просто тӀом гӀарг яц, и а лаьцна Ӏаш бу кхуьш. Но ницкъ молла гайта, шариатский судья хир волу. И судья болх бина ма вуй, шариатский судья. Цо цӀа шарикат хьахош хезна а хир дац моттар ду кхунна, хӀинца деш долу къамел. Полный демократ ма вуй иза. Тилкха вай нохчийн Ӏадатехь а, нохчийн дош гӀийлалла, локхалла бохуш дерг а, нахана тӀехула ца хьежар, нахаца куралла йолуш ца хилар, гӀийла цхьатерра цаьрца лай элий доцуш, вай цкъа а ма ца хилла вовшийн лай элий. Вайна юкъахь цкъа а хилла ма дац лай элий гӀиллакхаш. Лай гӀиллакхаш вайна юкъахь хилла дац. Вай шадерш ду элой. Вайна юкъахь а демократи бохуш долу дош дуй, вайна юкъахь вайна хьеха оьшуш доцуша, нохчалла хьоьгахь хилчхьана, и дош демократи бохуш дерг а вайна юкъахь а даиман хилла ду шуна, хӀунда аьлча вай массеран цхьатерра бакъонаш йолуш хилла ду вай. Шаверг эла хилла ву вай. И эла санна эр ду-кх вай. Вай цхьа а лай хилла вац, вай цхьа а цхьанний лай хилла дац вай, иншааллахӀ. Вай цӀих ду иза, вай массеран цхьа бакъонаш йолуш хилла ду вай. Лераме махкахой. Дела, и хаза дешнаш ду, хаза дийцина цо, Дела реза хуьлда. ЧӀогӀа бирна окху стаг ву. Дела да, ву чӀогӀа хьекъал долуш дика. Перекраситься демократа. Шариатском суде болх бина он, труболет. И вай бераш до Сири дӀаяхийтина йон гез. Серьёзно? Мидиг дац, дала иштта. 14 тысяч человек дӀавахийтина Сири, байитина царна, цӀера, кхузара дӀавахийтина. И дела, и вай оьшуш хӀума дац, иза нас вообще не касается. Эти вещи, которые там происходят в пустыне, это вообще нас не касающиеся вещи. Наша нация вообще туда лезть не должна. Украина дацара вай догӀун, цигахь догӀу гӀазот ду бохуш, дӀаяхийтина вац Межиев. ГӀазоте доьлхуш ду шу бохуш. Да. И вай баккхийнах хилла зама хьаяхара. ХӀун дуьйцу, хӀорш уьш белла дӀабойла балар бохуш, Аллахе доьшуш Ӏаш боху, хӀунда аьлча царна хьалха къамел лелош ца вуьту вукхара, зоьхьа доьлла шаччехь вуьту. Цу ден неӀалт хьан варий, ден цӀен неӀалт сеттийла боху, ма ду вукхара, хӀара боьрш доцу хӀума шайна дуьйцуш хаза. А как бы наши бы предки бы отнеслись бы, хӀинца ас дуьйцург до исламизации, вообще до ислама? Вот, допустим, 1500 лет, 1500-х годах, которые были, мы бы отнеслись бы к тому, что сейчас чеченцы мусульмане. Вот, основная часть. Дела, цигахь хӀора даран ца яа, суна хӀун дагахь ду, ха? Вай дала дезаш ма дуй вай. ТӀаккха дала а делла вай кхоьллина волу Дала бакъдолу, вай хӀара ша долу кхоьллина волу, хӀара ша долу карахь волу Дала, юха вай дайшна, вай хьалха хӀиттахь, иццехь хила-м луур дацара суна, со бусалба вара шуна, цаьрга ала-м луур дацара суна, стопроцентно. ХӀинца, Халиф, суна чӀогӀа интересный хӀума ма дай иза, ас хоттур ду ас, цундела, Халиф, как ты думаешь, вот, например, хӀинца бакъволу Дала ву ахь вуьйцург вуй, то есть, Сан тешам, хьажа хьайца вуй аьлча, абурдел ас, трон тӀехь хиъна Ӏаш ву голен гуш. Бухахь семца тиш малик ду цунна трон латтор. Малх ба боху, цунна трон кӀел закатиться до. ТӀаккха со ца ваьхьа и хӀумаш дийца. Суна мичахь ву ца хаьа. Со теша, иштта тешам бу. Суна мичахь ву, суна нуьцкъ болуш, иштта ас, ахь хьайна восприять виннарг ву хьан Дела, хьуна. ХӀинца и декъаза хӀумаш дийцича, суна иштта декъаза Дела хир вац аьлла, иштта тешам бу сан. Хила йиш яц иштта Дела. Зуда йий хьан, зуда яц хьан мийча, вогӀа а вогӀун до, нехан зуда е олуш волу Дела ас признать вийр вац. Цо шен лаахь ватта а ватта, цо шен лаахь шашлык е, шен лаахь тӀе цӀока а яккха. ДогӀум дац сан, иштта Дела хила йиш яц. Сан кхетам буй, цо ша белла болу. Цо ша белла болу кхетамо иштта хила йиш яц боху соьга. ТӀаккха гӀо белла цо суна. Вайна вай Ӏадат делла буй и вукху Дела, и ма суна. Чуьра доьссина хӀун ду, мила ду ца хаьа суна. Вайн Ӏадатах белла вац. Иза точно цу Делаца, короче, связь йолуш хуьлуш. Хьоьга дара-кх сан хаттар хӀинца. Хьан цӀинца а чохь, Хасанов Масуд аьлла вуй? Хьажа, Масуд. МасӀуд ма ю а уьш цӀе, е Масуд ю? Масуд ю. Масуд, хьажа. Хьажа, хьан хӀусамнана йийна цхьамма. Дала тӀе ма даийтойла. Хьо хьан дог да, хӀинца хьо цӀахь вац, хьо цӀахь вац, хьо вен гӀерташ ву, хьан мостагӀа, хӀинца хьан мостагӀа чу баьхкина хийла, бош хила яц, хьан хӀусамнана, цхьа бехк а боцуш, хьан хӀусамнана йийна. Юха хьо дог даьтта ву, хьо чӀогӀа дог даьтта, зудчун, вай дайша и хӀума ца хилийта, и забар йоций хаийта, цу хенахь. ХӀара тахана 21 век ма и, кхузахь и хӀума дийца лар а ца хуьлу, хӀунда аьлча хийцаделла, нехан кхетамаш хийцабелла. Вай дайша хала зудчун, зуда йийча. И динарг кхин а церан уггар тоьлларг вац, цу нахана цхьа пайда беш ерг вуй, копейка ерг хийла, цхьа хьекъал дерг хийла, цхьа, иза вуй, цу пайденна ерг цу нахана. Иза валийта, кхин а цхьаъ. Ши таг вуьйш хила зудчун дуьхьал. Ас соьга хӀун боху хӀинца? И юран да ю шу дайша лелийнарг, типа, хьан а яхкам, бида хьожа йогӀу Ӏарбой яц, хӀара хӀорш хӀун ю вообще нахана юкъахь лела хууш йоцуш. ХӀокху со домехь йоцуш, дуьйцуш хаза дац, цхьа цӀоган кӀел мийра беччий, цхьа лерг йогӀу тӀера ларт бац, цхьа жима адамаш дина ас, кхара цӀерга далучка. ХӀорш хаза дийцча ца кхета. ХӀокхера и нуьцкъ берг вуй, и ву кхера, Дела а кхера, власть ерг олу кхара, халифан дуьхьал бовла йиш, иштта Ӏадо безаш бохуш, страхе держать бо безаш. АллахӀо кхерано ша доттар ду шу, ас боху, ас дӀаваийтина чӀо боху ца дахь, ас шашлык йийр ю шух. Иштта и жим кегий болуш, дин хьалкхе бу иштта хӀуманна тӀехь. Цундела уьш страх царна, сича царна атта хета. Дела, хӀара ларт хӀума дац, вай нохчий хаза дийцча, соц, иштта кхета, успокоиться до нохчичо хаза дош аьлча. А хьокхаьрга вообще хьокхуш дац цхьана метте. Вообще хьокхуш да, хьо атта хета царна хаза дерг. Представь, иццал разный кхетамаш бу вай. А соьга хьаяхкина тахана хӀара бидӀаш йолу хӀумаш, сан дайша мушрикаш хилий, джахилия йолчу, шайн ден хӀун яздинг лаций. Ас шайн ден хӀун яздинг, пайхамаро мел ваийтина асхьабиг, цу пайхамаро аьллехь цуьнга, цу Бану Хьашимашка, Къурайши массаьрга лаца боху аса. ХӀинца соьга ма алийтиш, ас хӀун дан ца волуш ду, сан дайшка бохуш хилча. Да пошли вы нахрен боху ас цаьрга. Не знаю, что. Да. Ӏумар бин Хаттабан нохчи гина а бац. Нохчи гинехь, я нохчи уллехь болуш хьокхара, нохчи цу хенахь дуьйна бохург, пайхамар волчу дӀабохург, делегаци йогӀун. ЧӀогӀа хаза сурт-м гина хир ду царна цу бохург бадаг дийча. Дала тӀе ма дайтойла, со дика ду-кх со иштта хиллехь царна юкъахь, цу делегаци юкъахь ца хилла. Просто велла охьавоьжуш вара со, и нах гича просто, хӀинца а ма вуьйли. Со сайчара йиттина Ӏаржийна хир вара со, саца бохуш со, веллачуьра со саца ца луш. Иза дӀакхаьчча со цу делегаци юкъахь. Ну, не суть, короче, и хӀума дац, и хӀума дуьйцуш волчо, цо ойла хӀунда ца йо? Цхьа хӀума нохчи, цхьана хӀуманца догӀуш доций. Вообще, лартӀахь хӀума дац и. Цига делегаци йогӀний, хӀара йогӀний. Ас бохана боху ас, иштта бохана хуьлуьйту вай, шадерг дика ду хьан. Юха цул тӀаьхьа ду, нохчи бац шайн халхар долуш болу. Царна юкъара цхьамма чоьш ю, хала волиг таг вац муха олу. Вай цаьрца дукха бохана барт бусалба ди. О, ма хаза ду ара, тӀелаьцна. Юха цул тӀаьхьа вай дайша хала волиг таг вац бохуш, хӀумаш дийцина хир ду вай дайша цаьрга. Дела узлу, да, тахана реза вац со цу къамелан. Цара просто дӀабовшар бу Ӏумар бин Хаттабе. Улле и къамел шайна деш хаза. ХӀунда аьлча вай дайша йина институт создания семьи, доьзал кхуллуш, меттиг барам олу цунах. Цигахь тхьамда а хуьлуш хилла, зударш юкъахь тхьамда хуьлуш хилла. Чучча гергарлонаш ца дай, зало деш, хьенан мила ву, хӀун тайпана ву хӀота, хӀара шу гергар бу, мегар дац, олий, сразу хада деш, и гӀуллакх дай цигахь. Чучча гергарлонаш ца хилийта. Ас тахана хӀинца Ӏумар бин Хаттаб, нохчашна, хьажа, нохчашна цхьацца волчун къонах олу Ӏумар бин Хаттаб. Ӏумар бин Хаттаб къонах цӀа хир вац. ХӀунда аьлча церан матта юкъахь къонах дош дац. Къонах нохчи ву валахь. Всё, кхин хӀокху дуьнен тӀехь цхьана къоман юкъахь къонах хили. Ну, церан цхьа герой олу цунах, цхьа хӀун яде, рыцарь, хӀун яде. Ну, ас и дика ала боху ас, Ӏумар бин Хаттаб. Лев Аллаха ала. Шеда, ну, къонах ма ала до, не къоман тагах. Са дош дӀа а хьой, суна хьа а вала, вай нехачунах ма веза. Сай шорта эзаршкахь, сотнями тысяч бу сан къонах бийца. Это цхьа неханиг хьа а вен, цунах къонах, и дарон ас нис леладаза диснарг. Мурзаков асхьабин да, и бийта барон нис кху битта оьшуш берг йоху. Хьа а вале, нехан зударшний бедарш вахьа йолуш, накхош гуш, ураме гӀо хьалаьцна болу. Просто беззащитный зударий, накхош гуш, лелийтина йолу цхьа гнида яц, со дайша хала болу, таг вац боху и цо. Ас Ӏумар бин Хаттаб яц боху таг, и таг ю боху яц боху таг. ХӀунда аьлча цара шаьш суна пурба луш ду и ала. Со дуьхьал аьлларг, со вац и. Со цхьанний дайшна тӀе ца кхийдина, со Ӏад Ӏаш ву. Ну, суна тахана хьа а яьккхина, хӀара пришман дохуш, хӀара суьйлий, нохчийн мотт Ӏамийна, шу дайша тегри яций, шайн дайши хӀун яздинг лаций, шайн варий бен цӀенна Ӏалц яц шу боху ас. Дела. Эмир бин Хаттаб, вайн оьшуш вац, амма ма-дарра дийца лаахь. Цу асхьа, ши цу гӀатта, Эцу нахьос нада, ну, эцу вертолёт уллехь муха элира, эцу вукхара специально вопрос луш ду гӀазкхаша. Аш бераш ду цига. Нам нужны свои ваххабисты, ца бац? Я, свои боевики бац, ваххабисты, элира, цунний денц. Ну, суна сайнаш беза. Дела, и ваххабисты вообще нам не нужны. Эцу кӀентий понятие, майн тахана вай хӀокху къамбел нах бу, ваххабист, какабист, ахле суьйли вал джамаӀа, шаьш шайн цхьа боьршо цӀераш тохуш лелаш, бере хӀун бехк бу аьлча, аса-м проход тухуш ба, беро аьлларг да, цо бу аьлла, эрте. Дела, ца уьш, цхьа ваххабист, цхьа шариӀат, ца бехкаш викури. Шен къоман къонах вац, шен къоман герой, шен статусе хӀотто ца ваьхьаш лелаш волу таг вац, цо суна чӀогӀа кӀант хилий, нех, вообще хӀун ю, йийца шин таг, шин нохчичун йийца, юкъахь йийца а товш йоцуш цхьа тотакх яц. И цунна ас цхьа аьллера аьлла, со вуьйр вуй, хьо мила юй, хьо мичахь юй бохуш, суна цӀог ма дайа боху ас. Это, аша, со нохчо вац бохий? Давай, ду тӀерло тайпа дуй, тӀерло. Уьш нохчий бац ала, тӀаккха со, уьш тара шаьш нохчий дац олий, аша цаьрга олуьйту со нохчи вац шуна. Хетий шу, ас шайн цӀога ма дай боху, иза нахе Ӏатте боху, шаьш къобал дахь шайн чохь леладеш, реклама, хӀара мила вуй, хьо мила вуй, хьо хӀун, мичахь и. Тхо дайша охьадиллина хӀума, нохчийн къоман дайша, нохчийн къоман хӀора тайпа охьадиллина долу хӀума дац, и бехк дина, сенца дой жиро йолчу шу ца доьду боху ас. Хетий, охьадисса, да, остановка ю аьлла, хьакхуьйцуш шу. И бусулба дин тӀеоьцучу хенахь, и шо кхаьчча, Ӏайша а ялийна, хӀара ялийна, важа ялийна, и хӀумаш дийца ма ца дуьйцу кхаьра, когда призывают к религии ислам? Алло, кхеран шайхаш бац, уьш на французском гина суна. Кашиды текст олу цара французском маттахь. Прячьте тексты бохуш, кхайкхош бу-кх уьш, дац тӀе. Прячьте тексты бохуш. Потому что и цхьацца тексташ хезча нах оцу дин чохь совцур бу, цундела. Они скрывают это всё. Цара дуьйцучу хенахь цхьа иштта лапшо нахуш, пешатеш, цхьа хаза хӀумаш дуьйцуш, цхьа туьйранаш дуьйцуш, цхьа бакъдерг хьа ца дуьйцу цара. Суна тахана со, Абур, со тидам бина хир бу иза. 2025 год кхаччалц. И цхьа религиозный цхьа видеош, цхьа фон хуьлу цигахь, цхьа хаза эшар йолуш, о, бохуш, цхьа хаза лакхара йолуш, цхьа фон еш, цхьа хаза фон еш, цхьа хаза дуьйцу цаьрга, цхьа хаза деш цаьрга, и хӀумаш ду. Цара постоянно дуьйцург цхьа неважный хӀумаш дац, до маж лело езий, ламаз дан дезий, марха кхаба дезий. Цхьа типа, ну, нормальный хӀумаш. Внимание обратить йоцуш хӀумаш. И хӀумаш дуьйцуш, короче, кхин цара дуьйцуш хӀума ма дац оцу чохь. СагӀа дала дезий, сагӀина хӀума дезий, Далла Ӏамал ян езий, белха а белхаш нагахь. Белха а белхаш. ХӀинца уже вай Нохчийчу йолуш царах пример хьаэцна. Лицемерные слёзы. Слёзы лицемерия. Халиф, и вай цхьа гимн яхийта, дуккха хан ю суна хазас. Цхьа жима дагар долуш, уьш ворса, может, воля хир яц. Да, маршалла дойла, Абур. Дела реза. Халиф, яхийта гимн. Да. ДӀавахана Халиф, призыв е. НаьӀалт ганна хьо цу чохь техкинчу декъаш чу куьйгашна, гаьххьара ког боккхуш хьо гинчу санна. НаьӀалт хьан хотана хьан гуьцах йоккха еш хьийзинчу хьананна, хьо хьоьстуш со хьоьга дийцинчу хабаршна. Даймехка ямартхо, даймехка ямартхо. НаьӀалт хьан дадийна, хьо кхиош со хьуна дайинчу рицкъанна, хьан хьашташ кхочуш деш леланчу. Ну, вай брат Шмаков, Дуров болх беш ма, ну, хьадис дӀа ца догӀу. Ахьмад Закаев ма гина суна оцу тӀехь. Ицо чул доккха зе дина. Кхин цхьа а хир вуй те аьлла, зе деш ву-кх иза. Кхин мила хила веза те? Шаьш динарг ца гуш. НаьӀалт хьан некъашна, ахь цу тӀехь мел ечу доьхачу лерашна, хьан ларах лелачу массо а адамашна. Даймехка ямартхо, дай. дийнахь къематта. НаьӀалт дӀайийрашна хьо емал ца вечу массо а маттана, хьоьга мел кховдийначу вашаллий куьйгана. НаьӀалт хьамалшна хьо кхуьуш даккхийдеш хьийжинчу бӀаьргашна, хьо хьоьгуш хиллачу массо а дегнашна, даймехка ямартло, даймехка ямартло. НаьӀалт дӀа маттана хьан багара дуьйлучу дӀайшечу дешнашна, тергала доьгӀучу Ӏовдалчу. НаьӀалт хьан орамна мохь туххуш хьуна ца кхайкхочу наьӀалтна, бехказа хьо вохуш дуьйцучу хабаршна, даймехка ямартло, даймехка ямартло. НаьӀалт дӀа вахарна дуьненахь ахь ечу боьхачу Ӏамалшна, нах хьехош накъана ахь дечу хьехаршна. НаьӀалт хьан заманна хьо шайна чохь ловчу массо а деношна, хьуна тем бахьачу хӀора а буьйсанна, даймехка ямартло, даймехка ямартло. НаьӀалт дӀа валарна хьо велча хьан тезет хӀотточу накъана, зударша цигахь мел деш долчу белхашна. НаьӀалт хьан кошана, хьан кош тӀе йолучу сийначу бацана, цу беца бос хазбеш хир йолчу серлонна, даймехка ямартло, даймехка ямартло. Шайн варий нанош ва, шайн варий дайш ва, лелла хьадеана долу хӀума, цунах ца вешарг и ца дезарг. Шен къоман тӀехь гӀазкхи боьха импери Ӏедал дац, цхьа конституци, жовхӀарин демократии там никогда не было, не будет, хотя правовом цхьа дӀаяздина хӀума лардеш, душман долуш даларе. Можно было и существовать и гӀазкхи, и китайцы, вай бошхале, ну, цхьа хӀума ду. Сан къоман, сан дайшан, царна юкъахь хӀун низам лело деза, Ӏамо гӀерташ, шайга церниг хьадала цигахь хила деза бохург вуй, и сан мостагӀа вуй ма хаьа суна. ХӀунда аьлча вай къоман дайшан, вай нохчийн цӀеллиг вай цӀа Ӏарбашкара дика хӀума дац, вайниг дӀа а даьккхина, хьадаь цхьаъ доций шуна, шайн ма АллахӀ, маликаш, пайхамарш балош хьадуьйла вай и доций гойту шуна, цхьаъ гайта боху вай. АллахӀо даийта низам чуьра, нохчийн къоман дайша Дала бохий, хӀара ца дича шу дай а бохий бохуш хӀумаш ца дийцина, ну, шайна юкъахь кхетам нисбина, шайна ца дезарг дӀа а доккхуш, шайна дезарг хьокъу тӀехь совцар ду, барт беш, хьабаьхкина болу. Царна юкъахь лелла долу хӀумий, хӀокху дуьненна мел долу дин, хӀокху дуьненна тӀехь мел деш долу къамий, дехаш долу къомий низам доккхуш хьадуьйлуш вахахь, сан хьовсалой. Кхин хӀума а ца боху. И ца дезаш верг вац, иза къоман юкъара дӀа а валий, дӀа а волу, Дала Ӏалаш вой, Дала аьтту вой, неӀ дика. Давай, короче, дӀа. О, хӀума а ца. Шуна дӀайуьйла хӀума шу бохуш, сан мотт буьйцуш, вайна юкъахь нах хила йиш яц. Сан ненан мотт олу цунах. Нохчийн мотт буьйцуш, шен дайшна луьйш ерг хачи эйла ю боху вай. Шен дайшал чӀогӀа цхьа дайш буй, АллахӀо хӀара ша тухуш, хӀара меттача, суна тӀехула дӀабукъу уьш шаберш. Вай нохчийн къонахий санна ца хилла я хир бац боху аса, со иштта мнение хила йиш ю. Суна сайчарна тӀе хьавалла цӀе ваккха цхьа а ца оьшу. Суна гӀазкхичуьра ара а бой, дӀабоьдушехь, суна Ӏарбойн закон ца оьшу. Ца оьшу, гӀоза дой, зударшна тӀулгаш детта, хӀара вайн коммерчеш дӀаяхьа, яздий. Вай-м и хӀума ас боху, И лело хьовтий, нохчи ша волчу хӀума лачкъийна куьг даккха нохчичун дезар дац. ХӀетахь куьг даьккхича, ца даьккхича нохчичо хӀума лачкъа ца йо. ХӀетахь нохчичо нехан зуда а ца йий, я шен зудчо да ваьлла нехан зуда а ца йий. АллахӀан дуьхьал ду дин нохчи къам. ХӀетахь нохчичо АллахӀо бохург дийр дац, шен зудчо нехан зуде гӀур вац. Иштта хӀунда цхьаьна ца догӀу АллахӀий нохчи къомий некъаш. ХӀетахь да, бусалба бу бохуш, бусалба бу моьттуш хӀинца лелаш цхьа нах бу, дӀа кего даьккхича цхьаъ нохчи бусалба вац. Суна гина вац, шайн гинехь вовзийтиш суна. Ву боху цо, ну, и лом вац. Дера вац. Иштта хӀумаш ду кхузахь. Шича яло мегаш долу дин нохчичо муха леладо со тӀаьхьа ца кхуьу. ХӀетахь шичиг тӀело ма тойи, шичиг йист ма хилий, мара ма эккхий бохуш йолу хача элий, и цуьнга зуда йогӀуьйту, и йоӀ хьашт яц цуьнга, минот яц. КъотӀалгӀина хӀума ю, и нохчи хьаса болуш хӀума яц. И ду кху, несостыковкаш ю кхузахь массанхьа а, чӀогӀа догӀуш ду, бан тахана бакъдерг хьакхачар, вообще къа эршо ю кху. Дегнаш йийцаш йолчу вахана, ялсамане йоцуш йолу дин муха ю. Иштта хӀумаш ду. Дала кхетам, хьекъал нисбойла массеран. Дала собар лойла нохчийн къоман. Онда киртиг хан йогӀу. Амин. Шо? Халид, Лёха, а что если создать свой алфавит, то есть не подобному кириллице, не подобному латинице, арабскому, китайскому, свой АСБУ. У грузинов есть свой алфавит, и у армян там, у евреев. Вот что-то типа такого. Ну, латиница йолуш ма ю вай. Есть у нас уже латиница, там, алфавит есть. Не АСБУ, ну, чтобы не, Лёха, къинтӀера вала. Ну, чтобы у нас не подобно этому было свой алфавит. Ас ала, масала, цо а доцца сайн хета голос, кхечу кхетам дохар ду, но нохчо къамо решить дийр долуш ду иза, махкал мукъадара, дахьича къамо, мас дукха болчара боху цхьа да, иштта вуна хета, иштта дийр ду, но ас боху, суна хӀун хета. И кириллица дуьнен тӀехь ма дукха долу къаьмнаш шайн мотт бац, шайн мотт дӀабовзуьйтуш лелош ю. Суна сайн мотт кхечу къаьмнашна атта дӀабовзуьйтур бу. Что значит, на оккупантов дачи же не дали бы их? Кириллица, боху, латиница. Латиница, вай мотт царна латиница санна йогӀуш хӀума я яц, я Ӏарбой иза яц, я до, хӀу ю, я кириллица муха яц, кириллица вай мотт буйш специально вай гӀазкхашна тесна ю. Вай мотт уничтожить деш ю кириллица. ХӀунда аьлча шиш ду, хӀокху ду, какого чёрта? Это просто, хӀинца латиница лелоча, просто букваш, масийтта, тӀогӀа чёрточка йолчу, сиз хьакхаш, кхин буква, и шолгӀа элп хуьлуш. ХӀинца немецкий маттахь шолгӀа элпаш звучать деш ду, царна милаш иза тӀогӀа хӀума хьокху хьуна, хӀун ду хаьа хьуна. Ас хӀума сайн мотт кхечу къаьмнашна дӀабовзийта, вай гражданство тӀе а лаьцна, гражданин ву, вай къоман пайда волуш кхечу къомах валахь, цу махкахь велла, цо ша нохчи ву алахь, шен нохчи массо а хӀума лардахь, цунах нохчи хила йиш ма ю. Тахана хӀара къотӀалгӀа хӀумаш гуш ю-кх шуна, вай нохчи ю бохуш, вай нохчи цхьана хӀуманах езаш йоцуш, кӀеллаьху, аьрмохий бохуш. Суна цул а гӀоли ву-кх, муьлхачу къомара юкъа ца Ӏа а веана, и нохчи мел долу хӀума лардеш верг вац, суна и нохчи хета цул а. Ну, дело предложить, а народ пусть выбирает. Нийса боху. Иза демократи тӀе доху де, вай мел дукха дӀасадеттачи, вайна мел ца еза бохуш, балтаьттачи, демократи йолччохь а даьхкина, вай демократи еза, еза, багахь хӀуъа дийцахь, кхуьнгаш демократи хьожа вай, вай балтаьтта. И вай, и хӀун ду хаьа, вай дайша хӀума юха ца даьккхича, вай некъ бац дӀадо. Обрыв ю, цу нис йист яьлча ду вай. Хьалха кхин некъ бан, юха а вирзина, хьайн юха ца веача, со воху, и хилла вай. Приехали. Да.